Hello, nan dam cio hna maw? Rungtla Au Thawng nan kut kan vun tlaih ṭhan hna. Tuzan North America lei in ti in cun Friday zan, March thla ni 27 zan zongah hi bantukin Rungtla Au Thawng in biaruahnak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian a hmasa bik min kan thangṭhat. Rungtla Au Thawng cu dothan aa thok ka 2021 May in rak thok sin hini tiang vun kalpi thluahmah si. Hi kan dothlennak hi aa lim hlan lo cu Pathian nih rem a ti ko ahcun mipi sinah thawngpang i thanhnak le bia i ruahnak le cun kan pa ralṭha hna, kan nu ralṭha hna, CDF Hakha caah tlangau dingin rem a ti ahcun kalpi cuahmah ding kha kan si timi te kha a hmasa bik vun chim ka vun ta duh ta duak e. Cun ka hin CDF Hakha kan GS zong tuzan ah a vun kan ṭhutpi. Share kha tampi vun kan tuahpiak ulaw, amah nih bia tampi a vun kan ruah lai. A thinlung chommi tulio boruak kan hnulei e, March thla ni 20 te Suhpawng yung te hna i thil an tuahmi tete pawl tete zong update dingmi tete le amah pumpak hrimhrim he a cawlcang lengmangmi si caah khan amah nih herh tining khan update zong a vun kan tuah lai i, mipi mi hngan ah tlawmpal te tu kha keimah nih ka vun chim lai i, ka hin share tu kha tampi vun kan tuah ta ulaw, bia kha chim cuahmah lio ngaih lo cun a hnu va kir ṭhan i va ngaih ṭhan a hmangmi khi kan um tuk tawn lo caah cun kannih Laimi cu a fawinak in meeting kan kai zongah a hramthok um lo cun hramthok kha zeidah si ti va kher hlai ṭhan lo khan cun vun chimh ṭhan lo cu vun theih ti lo bantuk phung in a ummi kan si caah khan share kha tampi vun tuah lo cun tlawmpal view a vun kai cuahmah in khan kan GS kha caan ka vun pek ti le timi te kha vun chim ta duak ka vun duh i cun ka hin kan dothlennak cu kum 5 leng kan kal cang. A fawinak chim ahcun dothlen aa thok kan, dothlen thok cu zeidah si ti cun lamzawhnak aa thok i cu lamzawh zong cu zeimawzat kan zawh lai i mipi kut ah ralhrang nih a pek ṭhan te ko lai ti kha vun ruahmi a simi pinah khan a vun si lo tikah zeizongah tiah CDM tuahnak in vun kal si. CDM vun tuah dih khan cun cozah mechanism pi kha a cawl lai lo i cuticun cozah pi zong cu, ralhrang pi zong cu an thinlung i ṭhum in le cun anmah nih teinak an hmuhmi si loin uknak hramhram in chuhmi a si caah khan i phun le ningzak in mipi kut ah pek ṭhan te ko lai timi ruahnak khan CDM zong kha vun tuah a si hnuah zei si zongah tiah hriam kha vun tlaih mi dirhmun ah vun phak si in hin ni ah chikkhat te a dih lai timi cu kum 5 kan leng cang i, cu ahcun a hramthok lei ah a tha, zeiti le a tha tho lomi, a tha tho taktakmi zong kha ni ni ah khua le caan, ni le khua a vun sauh tikah thachiatnak le lungzornak le cun micheu hna nih cun dothlennak chung i i tel cuahmah ko bu zongah raltuk bak in cun kan tei lo ti lungdonghnak ti bantuk ti, kha bantuk tein lungvai vuatnak le thachiatnak tein vun um cio si. Asinain kan ram le kan miphun cu Pathian nih a kan pekmi ram, Pathian nih sermi miphun kan si caah cu kan miphunpi cun cu kan rampi cu zalong tein ṭhutdiar khawhnak hnga ca ding ahcun kanmah Chinmi kan ti lai cu, silole Kawlram mi kanmah mipi nih kan cawl kan cangh lo ahcun aho vainu, aho mirangnu nih rak ra in, aho minak pa, minak nu nih rak ra in kan rampi cu a rak kan venpiak le kan rampi dothlennak pi cu aho nih a rak kan tuahpiak lo ti kha kan i fian dih cangmi kha si ko caah khan nihin ni ah lungthin a dermi zong kan i tharchuah a hau. Cun lungrawk ummi zong kan lung kan i fim ṭhan a hau. Cuticun kan ram le kan miphun caah dothlennak tuahmi, nunnak pemi, Cun nunnak thap cuahmahmi kan fanau le hna caah kanmah le kan si khawh tawk cio tein, kan dirhmun cio tein kan tuah khawh cio ding kha kan i zuam a hau timi te kha kan lakah van chim ta duak ka van duh i, cun kan van chim bantuk khan thil kha minung timi cu thil kha a sining peng sipuai tuah tik zongah te, chawleh chawhrawl tuah tik zongah vok zuar in chawleh chawhrawl tuah i, keih deuh lo sin caw zuar ṭhan maw? A si lo si le tisik an hnah tuah i, vai ah, hihi tisik an hnah zuar in cun thil a si deuh rua lo hi ta ti si cun thil puan zuar zong in ti khan i thlen thluahmah kha si. Cu bantukin chawleh chawhrawl tuahnak zongah cu bantuk a si bantuk khan tu dothlennak zongah heh tiah a khuk le thal a vun let cuahmah, kan palh deuh maw, palh lo deuh maw, ṭha deuh maw, ṭha lo deuh maw timi kha ground lei kan ti le cu, lai lei kan pu le kan pa le ti kan u le kan nau le nih biatak tein khua an ruah cuahmah i a muisam tete zong kha phundang phundang tete vun thlel cuahmah si. I cu thlen cuahmah mi chung zongah a duhmi zong um lai, duh lomi zong um lai. Asinain kan duh zongah, duh lo zongah kan rian cu hi kan rampi luatnak hnga ca ding i nunnak thapmi caah kanmah le kan zawn cio tein ngeihchiah chawva hrimhrim he le kan caan le kan ruahnak le kan thlacamnak he kan i tel dingmi kha kan rian cio a simi tu kha cu philh lo i zuam hna seh law timi te kha vun chim ka vun duh i, cun ka chim lengmang tawnmi cu, ka hin Biakpeng, Reverend Biakpeng nih a kan phuahpiakmi Lairam ka zam tak lai lo timi hla kha, Lairam zam tak lo khi zeidah si ti cun Hakha chung te ah kan um bu zongin, kan Chinram chungah um bu te zongin zam tak khawh si. Zam tak timi cu zatlaknak kan ton lio ah heh tiah hawi nunnak thap in caan an hman lio ah zeihmanh i theihter lo nuam salam in a um le ṭhut diar kha Lairam zam tak cu si ko. Cu bantuk ṭhiam in ramdang kan phan, Pathian dawtnak thawngin dollar kan ei. Cu kan eimi, kan hmuhmi, rian kan ṭuan kho, ṭuannak hmunhma kan neih mi kha kan ngeihchiah kan chawva in kan caan kan hman ve lo le kan pek ve lo cu mak kha kan rampi kha kan zam tak si ko. Cucaah cun ramdang ah kum caah ka chuahsemnak ka rampi khi ka philh lai, keimah he zeihmanh pehtlaihnak um ti lo ti kan ti si ahcun kha kan rampi zam tak kha si ko. Cucaah cun a zam takmi nu, a zam takmi pa kan si lo nak hnga ca ding ahcun kan si khawh tawk tein fang 10 zong si ko seh, fang 20 zong, thlakhat ah 50 zong, 100 zong, kum khat ah 200 zong, 300 zong te chuah lo hrimhrim le zeihmanh tuah lo hrim kan um tu kha cu, Pathian nih a kan pekmi kan rampi, kan miphunpi kan zamtak le kan tlingtak kha a si ko ti kha, keimah nih cun macute cu, mi kha GS kha caan ka vun pek colh lai ca khan mipi vun sawm pahnak le mipi vun chah deuh seh tinak khan keimah tu nih macute cu, sau nawn tein, donnak pah he vun chim ka vun duhmi a si. Ka hin GS sinah ka vun kal ko le GS nih dal khatnak bantukin amah nih a siaherhmi, kan hnulei an cawlcanghnak te zong siseh, cun Chinland Council level in, bia an i ruahmi tete pawl zong siseh ti, makha nangmah tu nih kha a dal kha vun kan ṭhen piak ti law, kan fanau le hna he ei lo din lo in cun ahohmanh kan nun khawh lo bantukin ei din caah siseh ti an herhmi herhhar zelhnak tu ah khan, nan si khawh tawk cio tein fang 5, fang 10, fang 20 te zong kha mipi nih a kan zohmi nih kan Zelle 7047947628 ah khan rak rawn khawh cio kha vun i zuam hna usih law timi te kha, donnak biadonghnak ah macute cu vun chim ta duak ka vun duh i ka hin GS sinah, ka vun pek colh ko lai. Jess nih nang nih a ṭha herh na timi kha minute 2, 3 lawng si lo, 5, 10, 15 zong an ti. Mipi nih ramchung ramleng an theih herhmi nan cawlcanghnak tete ti bantuk tete kha nangmah nih update bantuk le siaherhnak biaruahnak dal khat bantuk khan nangmah nih chim ding khan GS nangmah kha caan ka vun in pek. Sarem tein hmang dingin. Siseh, ka lawm. Atu bantukin Rungtlang Au Thawng ah mizapi he hi bantukin tonbiaruahnak caan ṭha ka hmuh ve caah ka lawm ti kha van chim ka duh. Cun a hmasat bik ah ram le miphun ka rianṭuanṭi hawi vialte hika hmun hin a sang bik upatnak kan pek hna ti kha van chim ka duh e. Ram le miphun caah a nunnak a pemi hna si hna seh, aa khawng aa hliammi, pumtlamtling lo ummi nan dihlak hika hmun te hin kan i philh hna lo ti zong kha van chim chih ka duh. An chungkhar zong kha hika hmun te hin kan lung chungah nan um peng ko ti zong kha van chim chih ka van duh mi cu si. Tu zing ah hin topic ngaingai in chim ding i timhmi cu a um lo. A ṭhatnak bik ah khan cun Tadinsa Shinlin puai bantuk khin comment tete zong khan hal duh tete cu van hal ulaw, chim awk ṭha tete cu hika hmun hin kan van in ruah hna hnga ti kha van sawm chih kan van duh hna. Kum 5 leng kan van kalnak ah hin kanmah CDF Hakha dirhmun te cun ram le miphun caah nunnak a pemi he kanmah kan ralkap chungin ralkap 46 nih ram le miphun caah nunnak an pek cang. Cun hliamhma a tuarmi he 244 tluk nih hin hliamhma kan tuar. Cun ka zawn ne hi bantuk dothlennak tuahnak ram a buai ruangah hin mizapi a thi lomi he Hakha peng chungah hin 30 an si i, cun aa hliammi he 70 tluk he aa hliammi kha an si. Cun inn lo a rawkmi hna zong kha tampi a um ti kha cu zapi van theihmi kha si. CDF Hakha pi kan i ṭhithruainak ah hin pakhatnak ah kan chiah pengmi cu ral teinak ding caah hin a pakhatnak a biapi bikmi kha cu Pathian kha si ko ti kha kannih zong Pathian i bochan mu tein hmailei ah kar kan hlang lengmang ti kha van chim ka van duh. Ka zawn phu pakhat pi, hriamtlai phu pakhat pi i hruainak dingah a ṭha bik kan timi cu kan ti cu policy a ṭhami kan ngeih a hau ti kha kan van ti i, mah policy pawl i cherhchan khan rian he kan van ṭuan peng. Kan i tinhmi cu zei si ti si khan cun ralhrang uknak le hramhrang uknak paoh kha doh ding ti kha a pakhatnak bik ah kan i tinhmi kha si ko. Hi kan i tinhmi zoh thawng hin kan tei hlan lo kan kal lai ti kha a van lang chihmi kha van si. Cun Chinmi nih mah ti khuakhan lairelnak kalpi ding ti zong kha kan ti i, kan i tinhmi aa tel i, a chung zongah kan kalpi cuahmah ti zong kha van langhter chih ka van duh. Cun pathumnak cu dinnak ah hram aa bunhmi federal democracy ram kalpi ding ti kha si i, mah kha cu hi dothlennak kan tuahnak ke zapi huap, Chinland lawng hmanh si lo, Kawlram huappi in duhmi kha mah kha a van si i, mah zong cu kan phak khawhnak ding ah khan kar kan hlang cuahmah i, mah kan i tinhmi pawl kan phaknak ding caah hin dotkhat hnu dotkhat kha kar kan hlang cuahmah ti kha van langhter chih ka van duh. Mah kan i tinhmi pawl kan phaknak ding caah hin a biapi ngai tiah ka ruahmi cu zei si ti si khan cun, dothlennak aa van thawk ka kha cu kan chim ciomi kha cu hi dothlennak kan tuah balmi si lo, kan thiam cio lo ti kha kan van ti. Kan thiam cio lo ti kan van ti i, cawn pah khan kan tuah, tuah pah khan kan cawng fawn. Mah khan kar kan hlang, atu cu kum 5 leng kha kan si cang. Mah kha sianginn kan kai lio bantukin kan van tuak si khan cun university kan kai ah khin kum 5 ah hin cun degree pek kan za cang. Mah dirhmun khi a van si. Kum 5 khan cun voih lak i, degree lak i, a lengah mah tiin rianṭuan i, zei hi dah ka caah ṭha lai timi pawl kha van kawl i rianṭuan ding kha si. Atu ten dothlennak a tuahmi phu hna zong he a bik in pau dothlennak chungin a chuakmi phu tam deuh cu kum 5 hi kan tling pah cang hna lai. Mah tikah dothlennak degree a la ding dirhmun kan si cang ti kha a van langhter chih ka van duh. Kannih CDF Hakha cu tu thla ni 21 bak khan kum 5 kha kan tlin, kum 5 kan tlin kha a si. Mah ruangah dothlennak ah hin degree pakhat kan la cang. Mah degree kan laknak ding ah hin kum 5 chungah hin cawnnak tampi kha kan ngei, hmuhtonmi zong kha tampi kha kan ngei. E mah kan hmuhtonmi pawl he kha kan hmuhtonmi pawl i cherhchan kha, i cherhchan in rianṭuan kha kan thok ding kha si cang. E mah a hlan i kum 5 chungah khan cun palhnak zong kha tampi kan rak tuah hnga. E kha palh sualmi, e kal ding si lomi lam, kan kal sualmi lam zong kha tampi kha um hnga. Sinatin atu thok hin cun i palh ding zong kha kan si ti lo. Talo cu degree a lami dirhmun kan si cang caah hin e mah e kan palh lonak ding ca zong a biapi mi cu mizapi lam hmuhsaknak te kha mah kha a biapi tuk peng. E ka zawn ne dothlennak a thok ka te kan rak chim peng mi hi dothlennak a kal khawhnak, a ṭhawn khawhnak, e hi dothlennak pi a thazaang hi cu mizapi nan si ti kha kan van chim peng mi kha si. E atu hmailei kan khar hlannak zongah a biapi mi ṭhiamṭhiam cu mizapi kha nan si. E mizapi e dirkamh bawmhchanh kha a hau pengmi kan si ti kha van langhter chih ka van duh. E cun ka zawn e a chung e dothlennak a tuahmi hna zong nih dothlennak ah hin biatak tein kan tuah kha a hau. E ṭektu kan kai e kai sawsawh men e degree a ngah sawsawhmi si lo khan extension bak kha ṭha ti bakin degree a ngahmi kan si cio zong kha a hau. E micheu tampi cu dothlennak kan tuah te si ko nain dothlennak a rak lut te a min lawnglawng in dothlennak a tuahmi zong hi tampi kha kan um. E mah pawl kha kan si awk zong kha a si lo. Cun rian kan ṭuannak ah hin a biapi taktak ka timi cu si khan cun mah e miatnak hlawknak lawng ruahnak nih hin phupi rianṭuannak he tampi a hnorsuan ti he keimah ka van hmuh ning cu a van si. E bianabia ah ka zawn i minung panga kan um hnga. E minung panga kha minung pakhat nih fang 10 cio co ding ma kan duh deuh si lo le mah i minung panga chung i pakhat nih dah fang 50 co ding kha mah kha zeidah kan i thim lai timi zong hi rian kan ṭuannak khan tampi kha van ruah a hau. E atu lio dothlennak lio ca hin cun zapi huap tein minung panga nih fang 10 cio kan co ding kha i thim deuh awk a si ko lo maw zong hi a ka ruahter ngai. E kanmah pumpak ca, e phu pakhat ca lawng kha si lo khan e zapi huap tiin kan kal khawhnak ding ca khan fakpi in khua kan ruah cio a hau. E matete in kar kan hlan lawngah khan a puitlingmi teinak he kan phan te hnga. E atu kum 5 cu kan van cawlcanghnak zongah a hramthok dothlennak a van thok ka e kan van ruahmi cu bianabia ah Hakha nih hin Hakha pi CDF Hakha pi nih la ko seh, Thantlang khi CDF Thantlang, tu bantuk khan mah le hmunhma cio khi lak khawh dih siseh law, teinak kha cu kan rak phan ko hnga. Natin atu kan dirhmun ah khan mati khan a si kho ti lo. A si khawh ti lo caah zapi huap in khuaruahnak kha kalpi kha kan hau cang. Kanmah le carei cio cun kan rak cawlcang ko, kan rak cawlcang ko ti natein mah kha Mahabyuha Chinland pi, Chinland pi teinak kan hmuhnak ding caah khan Mahabyuha level kha kan rak phan kho lo. Kanmah le kan hmunhma cu Nibyuha ti cu kan rak cawlcang ko. Mah Nibyuha nih khan teinak tampi cu a kan phakpi. Natein teinak puitling kan phaknak ding caah a biapi bikmi kha cu Mahabyuha pi kha a ṭhat kha a hau. Atu ka zawn Chinland Council zongah atu hriamtlai pawl i funtom kan kalnak zongah mah Mahabyuha lampi kha ka zawn cunglei upa hna nih a kan suaipiak le mah ning te kan van kalpi ah khan cun a puitlingmi teinak kan i tinhmi pawl zong kha kan phan ṭhimṭhim lai zong kha hika hmun hin van langhter chih van duhmi cu a si. Ka zawn kan kalnak ah hin mizapi zong, mizapi lei zong nih khan rian nganpi kan ngei ti zong kha van i thei peng u ti zong kha van sawm chih ṭhan kan van duh hna. Ral kan teinak ah hin, kan teinak ding caah hin a biapimi cu ralkap kan sungah, mizapi kan sungah, hriam aa tlaihmi kan sungah a biapi bikmi kha cu nawl a ngaimi si kha a biapi taktakmi kha si. Nawl ngai tein rianṭuan te hi a biapi taktak. Ralkap ah khan a biapi bik ah kan chiahmi kha si. A miknak khan hmuh ti kha ralkap i ṭhutnak cun a biapi taktakmi kha si. Cu ve bantuk cun mizapi lei zong nih nawl ngai tein rianṭuan kha a biapi ve ṭhiamṭhiammi kha si. I khawn den lonak ding ca zongah a biapimi kha si. Ka zawn i ralrin ding tete thawng kan thanhmi hna zong kha zulhpiak khawh kan zuam piak u ti zong kha van sawm chih kan van duh hna. Ka zawn, naite kan cawlcanghnak zongah khan van i pehtlaih chih khan van chim ka duhmi cu zeiruang dah ka zawn i hluttaw an tuah ni thengte ah cawlcanghnak kan van tuah ti si ah khan cun, ka zawn atu tan thimnak in a kaimi pawl kha kan cohlang hna lo ti kha mah langhternak ding caah khan kan van tuahmi kha si. Nan theih bantukin thimnak kha ka zawn i Hakha le Tedim lawngah khan van tuah khawh kha si. Hakha hmanh ah khan 10%, Hakha kha chung i me a thlak kho ding i 10% hrawng lawng nih khan me kha an van thlakmi kha si. Tedim ah khan cun 31.9% hrawng nih khan me kha van thlak kha si i, Hakha le Tedim in van tuak ṭhan ah khan cun 16.55 mah percent hrawng nih khan me an thlak i a tlingmi kha an si. Mah tikah kannih nih khan cun kan cohlang hna lo, mizapi nih thimmi an si lo ti kha kan van hmuhmi kha si. A pakhatnak bik cun legitimacy a ngeimi an si lo ti kha van langhter ka van duh. A ruang cu kum 2020 lio i thimmi pawl kha a cohlang lo i ralkap nih khan hramhram i uknak kha a van lak, uknak kha a van lak i amah vial nih a tuahmi kha cu a van cohlang ṭhan. Mah zongah khan percent tete in van tuah khan tunai ka van chim bantuk a tlawmte, mi tlawmte lawng deh me votes pawl an van pekmi kha si. Mah tikah khan legitimacy a ngei lomi hluttaw an si, legitimacy a ngei lomi acozah an si ti kha ka zawn hin van langhter ka van duh. Cun thimnak zongah khan zalonnak a ngei lo. A cheukhat minung kha, a cheukhat party kha la thimnak nawl pek hna, a cheukhat kha la thimnak nawl a pe hna lo ti bantuk hna kha si i, zalonnak kha a ngei lo. Cun mizapi nih vote pekmi an si lo caah khan mizapi duhnak kha a lang kho lo ti kha ka zawn kan van hmuh khawhmi si. Mah ruang khan kannih khi cu kan cohlang hna lo. Naite thimnak a tlingmi pawl kha cu kan cohlang hna lo ti kha van langhter ka van duh. Ka zawn i anmah lei nih thawngthanhnak an van tuahmi zongah khan ka zawn i drone ka zawn i vei kan van zuanter i operation kan van tuah zongah khan anmah lei an thanhnak ah khan cun vei pawl nih security an lak piak hna i a chungah tlamtling tein an tuah ko ti kha an thawngthanhnak ah kan van hmuhmi kha si. Mah tikah ka zawn i mah tluk tiang hmanh in, thih ngamh tiang hmanh in meeting an tuah ngam ko si ah khan cun annih hi cu ralhrang bak an si ko ti kha kanmah zong nih khan kan van hmuh vemi hna kha si. Kanmah hriam aa tlai i dothlennak tuahmi hmanh kan pawngkam hrawng bom a puah ah khan cun i thuh i dai tein um kha si ko. Annih kha cu an pawng hrawng bak ah bom a puak ve, meithal zong a puak len na tein dai tein meeting an tuah kho ko ti kha a van si tikah ralhrang hmanh hnak in an zual deuh ti kha kanmah nih cun kan hmuhmi hna kha si. Mah ruangah ka zawn i hluttaw meeting i a kaimi pawl kha cu kanmah kan hmuh ning hna khan cun ralhrang bantuk i hmuhnak ah cun ral le ral cu i kah phung si, hmuhnak poah ah kah ding phun minung bantuk an si ti kha kanmah nih khan cun kan van hmuhnak, kan van hmuhmi hna cu si. Mah ruangah hmailei ah cun anmah pawl ka zawn i hluttaw meeting kaimi pawl kha cu ralhrang bantuk ah kan hmuh cang hna lai ti zong kha hika hmun hin anmah zong kha van theihter ka van duh hna. Cun mizapi zong kha van theihter ka van duh chihmi cu si. Cun ka zawn i rian kan ṭuannak ah pakhat um pengmi cu zei si cu mizapi nih cawmchommi ti kha na kan ti pengmi kha si. A hmaan zong kha a hmaan fawn. Mah tikah ka zawn i kan sining kha kan van i zoh tikah hin mizapi nih cawmchommi ah cun a der bik kan si lai ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. Kan eidin zongah cun kan hriamnam pawl zongah ya mizapi nih kan i cawm hna a kan ti peng, a kan ti peng natein mah tluk dirhmun lawng hi kan si hnga ti hi khua tampi kha a ka ruahter ngai. Cun mizapi nih cawmmi ah hin ka zawn i atu ralhrang acozah khi tah mizapi nih cawmmi an si hnga lo maw, annih khi tah zei in dah an i cawm hnga ti zong khi tampi khi khua khi a ka ruahter tawn. Mah caah hin ka zawn i cozah a kal ning cu van theih dihmi khi si, ngunkhuai tax, tax pawl khan van kal le tax pawl van pekmi kha mah kha mizapi nih cawmmi si ti kha cu kanmah nih kan van hmuh ning kha a si. Kannih zong atu he bawmhnak phun khan, lungtho bawmhnak phun khan ti deuh khan kan van kal le mizapi nih lungtho te a kan bawmh khawh ko caah hi tining te hi van kal rih u sih ti kha kan van ti e, mah tikah ka zun kan har chin thluahmah cun mizapi nih le cawmcham ko mi nih zeiti ticun ticun ti kha bia tampi kha van um e, mah tikah kannih zong kha ka zun nih tax policy ning te khan a ngunkhuai pawl zong kha ṭha deuh te hin van kal u sih law a ṭha hnga maw ti hi khua kan van ruah cuahmah lio cu si. Mah pawl zong cun van kal tu hin a ṭha deuh cang men lai ti kan ti. Mah pawl zong cun kal ding kha kan i timh tuah cuahmah lio kha si ti zong kha hika hmun hi mizapi kha van theihter ka van duh hna. Mah ti kan kal tik zong ah khan mizapi tu nih khan a ruah zia tu kan thiam piak te u zong kha van nawl chih kan duh hna. Nan theih bantukin ram khat a ṭhawnnak zong cu mah ngunkhuai khan a kalmi kha a si ko e, ngunkhuai a thoknak zong kha a tuanbia zong kha tampi kha a um e, raltuknak khan a van thokmi kha a si ve ṭhiamṭhiam ko e, cu bantuk cun kannih zong kha ngunkhuai kha policy te he ṭha tein kan van kalpi cuahmah ṭhan lai ti zong kha van chim ka duh e, a ṭhip khatnak ka van chim khomi cu mah vial cu van si chung si law, mah theih duhmi te le hal duhmi te um ah khan cun comment zong ah khan van ṭial te law ka zun hin chim awk ṭha paoh cu kan put i chim ṭhan ti hna lai ti kha siseh ka lawm. Siseh GS na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Mipi zong kha a kan zoh cuahmah mi zong kha a hram in nan ngaih khawh manh lo si ahcun a hram zong rak kir in khan rak zoh ṭhan te u law timi te zong kha vun chim duak ka vun duh i cun ka hin mipi ralkap an si caah kan mipi sinin kan kut tete kan samh lo le kan kut tete kha ngeihchiah chawva hna kan ṭan lo khan cun ṭhawn ding tlun ṭhawng kho lo i eidin zong siah fan eih kan ti na cu zei khi si lo, an uniform khi si ko cu. Ngeimah kha fawi nain cun mah vialte kha mipi kut ah chuak ding si. Tuzan zong he patling pali kan ṭhu. Hika hin tlemtlem zong a vun kan ṭhutpi, tlemtlem na man ahcun vei ah hla sak piak ding khan van kan timh piak ti law. AGS nih vun chimmi kha a simi si. Ral le ral hmanh kha meithal aa tlaihmi hmanh kha a fawi nain cun bom thawng le meithal thawng theih ahcun a si khawh chung i thup i nawh kha si. Atu na vun chimmi MP pawl hna kha cu meeting kha thlahuar in an tuah ko ti kha si. Hriamtlaimi ralhrang nain ralhrang deuh an si cang timi ti kha ti. Cun dothlennak lio a si caah zeiti lai, sa le ral cu a fawi nain cun nunnak i hliam i lak sual si zongah khi a hnu ah annih nih kan nunnak an lak le i annih nih cutin a kan ti timi kha um lo in khan policy ning te khan thil kha a kal ding a si caah khan hmailei zongah atu ah kan GS nih chim bantuk khan nan nunnak zong kha ruah lo pin fimhlawm a si te kho men. Mah tik zong khan chung le khar le cingla rualchan zong kha ngaihchia lo tein le kan nunnak an lak hrim ti i fahsak lo tein ral le ral a si caah, ral lio a si caah khan kha bantuk te kha cu nan rak tong te ko lai ti kha GS nih a vun chimmi chungin khan tlawmpal te highlight vun tuah chap chih ta kha ka vun duh i kan tlemtlem zong zingka a thawh hlan bang tu rak ṭhu ti awk ding khin si. Keimah nih a har ka ti cemmi cu zing vun thawh phak bak i hlasak he fawi lo cemmi rian pakhat ah ka ruahmi si. A ruang cu zanlei deuh hna ka ci sila cu lungte zong vun lenter deuh si lo le mutte zong khe vun tu nawk mi zing thawh phak bak i hmai zong i phiah lo dengmang phun nih vun um ko i hla vun sak vun fial ding le hla vun sak vun i timh khawh kha keimah pumpak zong nih har ka timi phun chungah aa tel i mah lak zong ahcun tlemtlem kha tuzing zong na vun kan ṭhutpi ti nanmah lei in zing ah na vun kan ṭhutpi caah na lung cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh i nangmah nih tuzan ah a fungkhatnak bantukin te hla na vun i timhmi vun kan sak piak ding ka vun sawm. Hello, ka aw nan thei ma? Siseh. Kei zong thlakhat chung nan sin kei tel khawh lo hnuah, hi bantukin tuzing caan ah Pathian nih caan ṭha kan pek i nan sin kei tel khawh ṭhan caah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim hmasa ka duh. Bawipa sunparnak ding caah kan zulhmi lam timi hla si lai. Zaangfahten music ra ma? A ra ko, ra ko. Minmei bang an ṭen lai, par dawh bang chikkhat te a uai dingmi. Hi leicung kan nunnak hin ni bangin hei liam sehlaw, khuazei lam kan panh lai, zumtu unau kan i fiang cang maw? Hi lei ah caan sau kan leng ti lai lo. Aw, kei cu van Jerusalem lei pan in kal ka duh. Cucaah hi lei ah tlaihchanmi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le amah rianṭuan lawng hi, hi lei ah kei kan nunchan cu a si. Hi lei kan nunnak hi maw hawi dawt bochan awk an tlak hrim lo. Mirum milian ngan le mifim thiam sang si ko hmanh law, ni khatkhat ah cun kan nunnak hi par bang in an ziam lai. Khuazei lam dah kan panh lai maw hawi dawt? Aw, kei cu van Jerusalem lei pan in kal ka duh. Cucaah hi lei ah tlaihchanmi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le amah rianṭuan lawng hi, hi lei ah kei kan nunchan cu a si. Aw, kei cu van Jerusalem lei pan in kal ka duh. Cucaah hi lei ah tlaihchanmi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le amah rianṭuan lawng hi, hi lei ah kei kan nunchan cu a si. Hi lei ah kei kan nunchan cu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Ya, ṭha tuk a, kan i lawm tuk hringhran. Ka chim bantuk zing thawhphak zingka te bak e. Hi tluk in dawh in na kan sak piak, na sak khawhmi he vai ah a men hrim lo, kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih in hmang chin ko seh. Cun kan chim bantukin Khualram miphun dothlen tuah lio ah hin kanmah le kan zawn cio tein kan pahrang ngeihmi cio te hmangin hi bantukin caan na vun pek khawhmi, na vun pek duhmi, na vun pekmi thinlung, na thinlung hrimhrim vun hmuh tiah khan keimah pumpak zong ka vun i lawm tuk timi te kha vun chim ta duak kan duh e, ka duh e. Cun tu kan vun chim bantukin minung kan si, minung he kan ṭhatnak he i kawl sila pakhat pahnih te zong ci hmuh awk ṭha men le nain kan chiatnak i kawl ciammam mu sila cu a tam khawh lai ning hi ti a thiu dan zong a thang tuk hei ti bantuk hrawnghrang e sual i kawl duh ci kawl kho ding kan si caah cun dothlennak tuah lio cuahmah kan si caah kanmah kan zawn cio te le kanmah department cio tein kan ṭuanmi kan tuahmi cio te kha ṭhatnak le cun hmuhthiamnak he cawlcang cio hna silo, positive thought te, positive mindset ngei bu tein kar hlang cio hna si timi te kha vun chim ta duak kan duh. Ruang cu tuna he kan chim bantuk, hla kan vun ngeih bantuk khan kan khualtlawnnak ram lawng khi vawlei cung cu caan tawite si. Caan tawite kan nun chungah khan kanmah le kan zawn cio te kan rian kha kan ṭuan a herh timi te zong kha vun theih chih ding ka vun duh ngai. Siseh, kan i lawm. Ka hen, Pu Kep, nangmah si caan ka vun pek lai. Nangmah nih GS zong biahal na duhmi te dot hnihnak phun a va chim rih lo zong khan nangmah nih hal na duhmi zong na vun hal lai e. Cun na serem tawk khan caan na vun hman te le Pu Kep kha. Cun ka hen online zong khan bia kan hal ko. GSN nih he lungthiang ngai. Nan halmi paoh kha cu ka hen hal piak awk ṭha ko timi cu kan vun in hal piak hna lai. Chim awk ṭhat le ṭhat lo tu cu amah nih a vun i tuak te lai. Nan halmi paoh cu tlangpi a chim dih ko lai ti ka ruat e. Cucaah cun nan siaherhmi ma cun vun chim law, vun hal law, hal zong kan in hal piak hna lai timi te vun chim ka vun duh cun sia zong kha tam deuh vun tuah law, boruak aa thleng chin lengmang kan ti bantuk khan tu cu buai zong cu kan la cang ti kha te. Kha bantuk khan zeitindah cawlcanghnak ngeih ding rihmi kan dah tete kan ti le cu Kawl holh vun i hlan cun section tete pawl kha zeitindah kar hlan cuahmah dingmi dal khat dal hnih tete vun kal dingmi zong kha nan hal duhmi le nan siaherhmi um cun online kha vun hal khawh si timi te zong kha vun chim duak ka vun duh. Kha Pu Kep, nangmah sinah caan na siarem ningin hmang ding ka vun sawm. Ka lawm Lalpipa, ne tuzan caan zongah caan ṭha kan petu kan Pathian a min hmasa bik ah a min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan hi ka hin GS siseh, tlemtlem hi aa manh lo i khual sau lak te vun kan tlawn tak i kan ngai taktak natein tuzan caan ah hin kan vun hmuh ṭhan i lunglawm tein a kut zong kan vun tlaih i cun a vun kan telpimi hrim hi a sunglawi tuk, kan i lawm tuk i na khualtlawnnak zongah Pathian nih an umpi ko lai ti kha kan zumh i ruahchannak zong kan ngei i nangmah na min hi tlem, partin tlem a si i CDF Hakha tiah kan ti cang i ka hin ka diary a khum cu CDF Hakha partin tlem hlasak thiam kan ngeihmi tiah ka vun in ti cang i hmailei zongah bantuk tein kan dothlennak a dih hlan te hi cu kan ṭa rual, kan unau rual te ṭangṭi hna usih ti zong kha ka hin ka vun in sawm chapmi si. Dam tein na rak kir i Aizawl zong na phan, kan sin te zong ah na vun kan ṭhutpi khawh ṭhan caah hin kan i lawm tuk ti kha donnak bantukin lawmhnak vun chim tak ka duhmi si. Cun ka hin kan CS zong hi, kan GS hi sau lak te kan i chawn lo, ka ai puang pah ve. Ca zong kan i kuat sai ti lo. Nifa te tak he aa chawn pengmi te kan si. Natein atu zan ah lunglawm tein mithmai panh taktak in a vun kan ṭhutpi i kan i lawm taktak si ti kha GS cungah vun chim ka duhmi si. Anih hi ngakchia te a si natein a lungthin hi Donald Trump bantuk si. Thawinak cun a lungthin hi khauh bak mi si i a lungthin zong cang. Cun a bo zong ka bochan bak mi a si. I cucaah tuzan zongah siseh, hmailei zongah hi dothlennak he biatak tein lungthin dihlak in a ṭangmi pa pakhat si timi te zong kha vun chim ka duh i, mino te a si nain siangkai zong duh taktak nain, zeipaoh si ah kan ram nih a pek lo zata ram dothlennak tu ah hihin um ko usih timi lungput ruahnak he a ngeimi pa, a pical taktakmi pa si ti kha vun chim ka duhmi si. A cung zongah kan i lawm taktak ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah kan zohmi vialte zong nan cungah kan i lawm taktak e. Atu hi khua dei deuh lo ma ti maw si maw? Khua a hnu deuh rih lo e, nan kan zoh deuh rih lo ti maw si maw? Ka vun i fiang deuh lomi asinain nan vun tam thluahmah e. Atu le atu biachim kaa thawk le atu kar hin minung 20, 30 bak nan vun ṭhang e, kan i lawm taktak e. Mah nih hin vun kan share piak thluahmah u law, mipi zong nih vun kan zoh hna seh. GS biachimmi siseh, tlemtlem hlasakmi siseh, ka hin kan president Pu Siang Kung biachimmi zong siseh, ka hin kan i bochan taktakmi Lalpi pa biachimmi zong siseh, ram dothlennak caah tiah kanmah le kan si khawh thawk tein a chimmi kan si caah mipi zong nih ṭha tein rak kan zoh u timi te zong kha chim ka duhmi si. Tuzan caan hi tam nawn biachim hi ka vun i tim nain GS hi um caah keimah hi tampi ka vun i ṭhulh ṭhan i, minung pathum GS nih a vun kan ṭhutpi lo cun tuzan cu cei cikcek nawn ka vun chim te le ka ti nate. Tuzan tu cu ka vun i sawh dih ṭhan le kei ka vun chim tuk le lo. I pakhat te chim ka duhmi balte cu zei a si ti ahcun atu nai GS chimmi te kha vun peh ka duhmi si. Anih cu a nemnak te khin bia khi an chim. An chim peng i mi tlek phun zong si lo, zei zong si lo. A saupi khua le chungmi peng le tlang vialte an in nawl peng hna i nan ngeih duh ve lomi bak hi cu, hi cu ruah awk ngai um cang. Cucaah cun zeikhom paoh siah minung cu i khawn sual zong a si ah mipi hrimhrim kha vuivai lo bak ding timi kha chim ka duhmi si. Sau tuk an nawl cang hna. Mah bantuk te hin rak kan umpiak u, mah ti hin kan umpiak u timi zong hi tampi an chim. Cun kanmah te hna koko hmanh nih hin a tampi kan chim. Kan hmuh ning le kan dothlennak he a kal ning khi kan tuak chunh ve, kan ruah chunh ve tikah a tampi kan chim. Kan ram hi aa thlen khawhnak ding hin mipi he kan ṭang timi kha kan i ruat ko. Asinain mipi tampi hi nan ṭang lo, ralhrang le nan ṭan peng tikah hin an thazaang um peng rih cu. An thazaang um peng rih cu. Hei tuak u law, Halkha te hna, CDF nih a fawinak cun an in uk cangmi hna, an in kilkuamh cangmi hna, an in kilven cangmi hna ah hin a dok aw kan hnulei ah meeting ṭha tein nan tuah rih cu. Kanmah lila nih dok aw security kan ṭuan rih cu. A zeitindah ma cu mipi dothlennak a si ṭung lo. Nanmah pawl kha pei vun um hlah u law, ralhrang kha rian a ṭuan kho lai lo i zeidah tuah lai timi kha i bochan mi zong a si ve cu mah kha kha. Cucaah dawtmi u le nau hna, mipi hrimhrim hmailei ah nan vuivai lo dingmi cu hi bantuk minung hi CDF Hakha nih zong siseh, dothlennak i a tuahmi paohpaoh minung nih an in khawn sual hna cun mipi hrimhrim kha vuivai lo bak ding ti hi ka ruah cangmi si. Cucaah minung cu ṭha te i chimh lengmang ko i, chimh lengmang ko, chimh lengmang ko i, ngaih lomi cu kan phungthluk ah nu chimh co lo zubui lamthlang a tla an ti. Cucaah cun zeikhom paoh siah nan tuar te ko lai ti kha cu chim ka duh bak. mipi zong vuivai lo bak ding. Cun hi bantuk thil a duh lomi, a pahchihmi minung chungkhor khar le innpa chakthlang le rualchan cingla zong buaibai lo bak ding, buaibai lo bak ding. A mi zeihmanh buaibai lo bak ding, hnorsuan sual tikah, khawn sual tikah timi kha kei biacah kan duhmi hna si. Halkha lei nih tampi nan kan zoh tikah Halkha lei ah biacah ka duh bikmi cu mah kha kha chim ka duhmi si. Nan kan zoh ve, nan kan zoh bantukin kan chimmi le ka hin GS chimmi le kan ralbawi te nih an chimmi hi nan ngaih bak hau ti hi kei chim ka duhmi si. Nan ngaih lo cun nan caah harnak a tlung ko lai ti kha chim ka duhmi si. Ngaihchiatnak tlung ko lai. Innchungkhar khar tlinlonak a chuak ko lai. Tlamtlinlonak a chuak ko lai. Zeiruangah i ngaihthiam awk hi a har tuk. Nunnak tam tuk an liam. Ngaihchiatnak fak tuk an tong. Cucaah hi vialte an in ngaihthiam hna i hi hnu hin cun nan caah hin a har ngaingai ko. Innchungkhar khar tlinlonak, innchungkhar khar ngaihchiat lonak, innchungkhar khar ah rawl dum ti lonak caan hi a chuak te ko lai ti kha chim ka duhmi si. Ziah dothlennak cu mipi dothlennak kan ti cun mipi in kan ṭan hau cu. Zeiruang ah dah mipi in kan ṭan kun lo? Kan ṭan ahcun kan tei colh hnga dingmi thil khi si cu. Cucaah cun mipi nih fakpin khua rak tuak uh, rak tan uh. Nan caah harnak fak tuk a chuah hlan in rak tuak tan uh. CDF luh zong siseh, ralkap ṭuan zong siseh, nan caah thil ngaihchiatnak fak tuk a chuah hlan in, innchungkhar khar fak tuk a chuah hlan in, dothlennak zong ah nanmah tein thawh uh. Cun CDM zong a reng taktak in tuah uh. Cucu a nauh sung bik bia kan cahmi hna si. Cucu nan zulh duh lo cun khakha cu nanmah tein nan in cang ko lai timi kha chim ka duh, vun bet chep ka duhmi si. Nan in hau. Kha cu nan in hau. Ya nan in lo cun kan ram cu a thleng kho lai lo cu. Nan in hau cu. Kan ralkap zong nih an in i pei, an nunnak vialte zong a liam dih, an kutke vialte zong cu a bau dih cu. An mi chambau ah an i chuah dih cu. Minung tam tuk nih. Ya, cucaah cun nanmah zong nan in hau cu. Nan in lo cun kan ram cu a thleng kho lai lo cu. Kan in dih hau cu mipi zapi tein sifah zong kan i huah dih hau cu. A ngaingai cun kan ram dothlennak hin kan si zong fah dih hau. Ralkap pawl kan bawmhnak hna hin kan si zong fak dih ko seh, i thleng seh. Cun pei kan ram a ṭhat cun kan hlam ṭhan dih le cu Pathian nih thluachuah a kan pek lai i kan hlam ṭhan dih le kan ngeihmi vialte kha. Cucaah dawtmi u le nau hna, Hakha i ummi peng le tlang zong siseh, Hakha chung i ummi zong siseh, ṭha tein khua rak tuak u. Kan tlerhmi hna si lo. Tlerh ka hmang lo, kei cu a taktak tuah lawng ka hmang. I cucaah cun i ralring u, hmailei ah atu i kan GS nih a chimmi kha i ralring bak u law, ngaihchiatnak a chuah tik zongah buai hlah u, a mi zeihmanh mipi zong buai hlah u, ramchungmi zong buai hlah u, ramlengmi zong buai hlah u, rianṭuantu kan hawile zong buai hlah u, buai awk um lo. Ram dothlennak a ṭuanmi an si. An hrawkhrol i ram dothlennak kalpi lo i ka dang lei cipuaizi an kal cun kan buai dih te lai. Nanmah lawng nan buai lai lo, keimah hrim ka buai ding si colh. Mah bantuk khi si. Cucaah cun ahohmanh buai awk um lo. CDF Hakha cun kan ram dothlennak a rianṭuanmi paohpaoh nih an kalpimi thil hi ram dothlennak thluahmah si rih. Atu tiang cu zeihmanh a um tuk rih lo. CDF Hakha hrimhrim nih an kalpimi hi a fawinak cun ram dothlennak peng si rih, tei zokzok usih ti hi an kalpi pengmi si timi te kha vun bet ka duhmi si. Ciat kha a hnu deuh ah ka ca bia ka vun hal te lai. Keimah bia chim pah he, bia vun hal pah he a sau tuk lai caah mah vial kha si rih selaw, mipi vialte nih khakha thil kan chimmi kha ṭha tein rak kan tuaktan piak u ti kha chim ka duhmi si. Cun tuzan ah a kan zohmi kan taklawng in si hlah seh, dawtmi u le nau hna chim cang kha kan si zong fak ko seh, fangkua fanghra te thawh cio hna u selaw, i bawmchan hna u selaw, cucu mipi dothlennak a sunglawi taktakmi mipi dothlennak cu si ti kha biacah ka vun in duhmi hna si. Siseh, Lalpi pa ka lawm. Siseh, Pu Kep kan i lawm. Bia ṭha ṭha vun kan chimh piak e. GS lei ah vun kal ṭhan ko ning te, GS dal hnihnak bantuk in vun chim ding ka vun sawm e, na vun chim ding ah khan tahchunhnak fiang deuh in atu ah Mission David kha round one kan ti lai cu bantuk phun in vun kalpi si. Minung nih cun khua cu a khan ko lai, a donghnak e nawl ngei tu cu Pathian kha si ti si bantuk khan nan i tinh ning cu thil cu kal kho lo. Asinain atu hi round two, mission round two ti bantuk phun kan kal kan ti ko lai ti. Mission round two ahcun nan vun kal cuahmah e, atu zong kan hnulei zarh te zongah MP pawl te Supawng yung hna mipi thimmi an si lonak kha duhlonak nan va langhtermi ti bantuk te kha vun tuah a si. Tunai na vun chimmi zong ah khan zeiti lai, a fawinak cu mipi thim lomi an si, ralhrang khan si ko, ralhrang nak hmanh an hrang deuh ti tluk kha an si caah nangmah CDF kan ti le si te, nangmah pumpak in maw si lo le CDF aiawh zong va si ko si la. Atu hi bantuk i chim cuahmah ko bu i cawlcangmi kha cu zeiti lai, zei bantuk tiang khin dah an ton khawhmi te hna zong kha te, nangmah zong nih fiang deuh zong khan vun kan chim law. Cun Hakha lei nih a kan zohmi an tam ngai. Cun mipi lei atu ramleng ummi zong nih a kan zohmi ah hin Laitlang lei i an chung le pawl zung kaimi cheu hna kha cu tlangpi in kan theihnak khan cun Hakha taktak um loin khua dangdang deuh nih an rak ṭuan ti bantuk zong kan theih pah ti khan te. Kha bantuk te zong kha an chung le pawl zong ralrinnak vun pek duhmi te zong neih sual le caan bantuk zong fiang deuh in kan chim piak lo ahcun atu Hakha pi zong cu nam ṭhan cu kan hau te lai. Vun nam ṭhan taktak tikah zei bantuk in dah cawlcangh ding bantuk te hna, zeiti lai, biathli ti si lem loin a thluamthlampi na vun chim bantuk khan, zeiti lai, Chinland Council pi in maw hei ti bantuk tete le kha bantuk tete in khan timhtuahmi ani thla nak cu thaizing kiptu a si nak cu kan chim lai ci, mah cu cun nang nih chim awk ṭhami vialte te tu kha te bantuk kha fiang deuh fiang deuh te khan vun kan chim ṭhan mi zong khan ka vun sawm ṭhan. Siseh, ka lawm. Part one kha cu ka zawn e, a policy deuh, a tlangpi deuh khan van chim e, atu hi cu tunai nak hal bantuk khan ralkap lei kong deuh le a hriamnam lei kong deuh le kan cawlcanghnak tete tu kha van chim khawh ka van i zuam le e. Ka zawn e, CDF Hakha kan ralkap hna nih kan ruahmi cu si ti si khan cun kan ruahmi lawng zong kan chimh pengmi cu Pathian rian le ram le miphun ca rianṭuannak in a sunglawi deuhmi rian um lo ti he kan lungput a si ti kha hmasat bik ah van chim ka van duh. Nan theih bantukin ka zawn e, rian kan ṭuan e, CDF Hakha kan dir hnawh chan kha cu Hakha khualipi lak a si ti kha rak chim pengmi ka si. Mission David khan Hakha khualipi lak ding kha timhtuahnak kan rak ngei e, a cawl zong kan cawlcang taktak. Natein Pathian nih a rem lo a ti caah a si lai cu kan hlawh a tling deuh lo. Mah kan hlawh a tlin lo tikah khan mizapi tampi zong nih an tlawmte cang la, an der dih cang la, an zam dih cang zong na kan ruah kho men. Natein mah kha a si lo. Mission David round two kal ding he mah kha timhtuahnak kha kan van ngei rih. I atu kar hrawng zong he online tete ka dang dang khan kan van lang tuk lo. I ka zun i a bik cun ramdang ummi kan support team hna zong cun mah pawl zong khan biaruahnak he kan van ngei tuk lo. A ruang cu le si khin cun a chunglei tein kan sersiam te kha hika hmun hin van langhter ka van duh. Kan sersiam cuahmah i round one kha cu cawnnak tu khan kan hman lai i experience tu ah kan lak le i round two kha kan ra ṭhan lai. I round one kha mah zah tha, mah zah minung in kan tuah i kan fail kan ti le cu kan tlamtling lo. I round two cu mah nakin a ṭhawng deuh, mah nakin a ṭha deuh. I nipinya lei zongah siseh, cun cawlcanghnak lei zongah siseh, biuha lei zongah siseh, mah nak a ṭha deuh mi in ret ding, tuah ṭhan ding kha timhtuahnak nganpi kan ngei ti kha van langhter ka van duh. I ka zawn i round two kan kalnak ding ca hin atu te round one a dih cangka te bak khan timhtuahnak, sersiamnak kha kan ngei colh. I kan ngeih colh le duhsah duhsah tein kar kan van hlang le kan van te i atu hi cu plan pawl van suai ah khan caan kan van hmang deuh i tlawmpal ah i ramdang ummi mizapi zong kha ton biaruahnak tete kha kan van in ngaih te hna lai i mah tik zongah i telpi khawh kan zuam te zong, kan zuam te uh zong kha van sawm chih kan van duh hna. I ka zawn i dothlennak kan tuah ah hin a biapi taktak mi kan timi lu hman, neya hman, a ching hman timi te kha mah te zong kha kannih zong he kan zoh chih peng, kan zoh chih peng i atu hi cu ka zawn i hramhram in mino pawl van dawh kong zong khan van pehtlai khan mah zong he a caan si cang ko kan ti ruangah khan mah zong kha kan van tuahmi kha si. I mah kan tuahnak zongah khan chimrelnak kha tampi kha a van um. I hramhram hin cun bantuk hin tuah ding si lo ti zong kha an chimmi kha tampi kha um. I mah ka zawn i van chim ka duhmi cu i hramhram thil tuahter he a ṭha lo ti kha van timi kha si. I tunak rak chim bantuk khan ram le miphun ca rianṭuannak a sunglawi deuh, a sunglawi deuhmi rian um lo ti kha kan dih ning la kan kalpimi kha si. I mah khan pehtlai khan kan hngakchiat lio i sianginn kan rak kai ah hin sianginn kai duh tukin a rak kaimi hi cu mi tlawm ti lawng an rak si le ti he khem cun ka ruahmi kha si. I kan nu le kan pa ti nih khan hramhram khan kanmah ca ṭhatnak ding ca khan hramhram khan sianginn kha an rak kan kaiter kha cu wahlung hna zong kan ṭial duh lo mu khin a kan ṭialter chih ko. I mah zong kha hramhram cu rak si ko. Natein kanmah ca khan a ṭhami ṭhiamṭhiam kha a si. I cu bantuk cun atu ten kan tuahmi zong he ram le miphun caah thil ṭha a chuahpi ko lai ti zong he ruahchannak nganpi ngei ti zong kha hika hmun hin van chim chih ka van duh. I mah pawl kan tuahmi pawl zong kha kan tuahnak a ruang bik cu ka zawn i Mission David round two kan ti lama zeitindak a min zong cu van thlen khawh kha si. Natin kanmah CDF Hakha dirhmun khin cun Mission David round two ti kha kan van kalpi mi kha si. I Chinland Council lei zong in kha atu cu phukip i bawmh khan van kalpi van tuah si lai caah khan anmah lei zong nih khan zeitindah an van kalpi te lai ti cu a min kong ah khan cun kan van buai rih lo. I natein kannih nih khan cu Mission David round two kan ti caah khan mah ca tu ah khan atu te hin kan van i timhtuahmi si ti zong kha van theihter kan van duh hna. Cun ka zawn i Mission David round two kalnak ding caah a biapimi pawl cu hriam pawl kha tampi kha a herh ṭhan. I nan theih bantukin hriam hi cu meithal ca hriam kan ti ka nate khan kan hman lo cun a hriam hlei lo. I mah tik khan hman kha a hau, hriam lakin hman kha a hau. I kanmah a hmangtu zong nih hriam lakin kan tuah kha a hau. I ka zawn i round two kalnak ding ca zongah khan a hlan deuh Mission David te kan rak aupi deuh i kan rak kalpi mi pawl zong kha mah kha a let hnih in kan ti le cu a let hnih khan kan kalpi cuahmah i mah kan kalpinak ding ca zongah khan budget kha tampi kha a herhmi kha a si. I zeipaoh kan tuahmi thil hmete kan tuahmi zongah khan budget he khan aa van pehtlai dih. I mah budget ah khan cun mizapi hi kan i bochan ko hna. Nanmah cungah kan i hngatchan ko. I Hakha kan lak khawh le lak khawh lo cu mizapi cungah a hngat. A pakhatnak bik cu mizapi cungah a hngat. I Mission David round one kan rak kalpi lio zongah khan ka zawn i vei mahzah hi kan hmuh khan cun kan tuah khawh lai ti kha plan kha kan rak suai dih, natein kan ruah ning tluk in kan rak hmu lo. 20% tling deuh lo kan i tinhmi i mah a tlin lo mu khan tukum hi cu tuah lo awk ṭha lo a si kan ti ca khan kan rak tuah i mah dirhmun kha kan phan. I atu ah khan cun man tuk dirhmun kan phak lonak ding ca a biapi mi kha cu mizapi khan an si. Kuan ka zawn i Laitlang i ummi pawl mizapi nih cun nan theih dih ko lai. Kuan pakhat ah zeizah man dah si, hriam pakhat ah zeizah man dah si ti khan cun tuak khawh dih khi si. I mah zah man pawl cu an si i mah pawl ka zawn rungtangpi lak khawhnak ding caah cun zeizah dah herh ti khi cu mizapi nih, kanmah nak mizapi nih nan tuak deuhmi khi si ko. Natein a ngeihchiah ka zawn i a tuah taktaknak ding a herhmi ngeihchiah chawva chuah lei tu ah khan kan chanbau dih i si. I mah pawl zong kha ṭha tein kan van i zoh a hau. Mizapi zong kha kan van i kherhlai ṭhan hau. Zei ruang dah mah hi an lak khawh lo, zei ruang dah mah zah lawng hi phaisa chuah timi pawl kha i kherhlai ṭhan dih kan hau. Cuve bantuk cun kannih hriamtlai pawl zong a bik in CDF Hakha zei ruang dah mah kha kan fel, zei ruang dah kan tlam a tlin lo timi pawl kha atu hi kannih cu kan i kherhlai cuahmah i kan remh cuahmah i mah dirhmun kan phan i natein ka zawn i van cawlcangh ṭhannak ding ca i a herhmi budget lei tu kha atu khan cun chambaunak kha tampi kha a um i mi tampi nih khin cun an lung a dong men lai ti kha nan van ruah ko hnga, natein kan lung a dong naisai lo i lungdongh ding zong an si lo. Zeicahtiah kan ti si khan cun kan rianṭuanṭi hawi nih khan nunnak thisen tampi an pek cang i an lo hmabang kha a dih dongh tiang ṭuan ding kha kan rian ngan bik kha si ko. I mah tikah kan lung a dong lo, hmailei ah kan kar hlang cuahmah cun sersiam ding, tuah ding, i remh ding tete zong kha kan i zoh i kan i remh cuahmah te zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. I ka zawn i ni pinya lei zong ah khan tampi kan ṭhangcho, kan ṭhangcho ti tikah mah kan ṭhancho kan tinak khan dir kha kan duh bak lo. I mah ni pinya ṭhanchonak ding ca a biapi mi cu research tuah peng kha a hau. Tuṭitinah tuah peng kha a hau i mah kha tuṭitinah kan tuah atu zong kha atu kan dirhmun khan cun ka zawn i online van hmuh dih cang ko ca khan drone khan Hakha cun nan theih men cemma tampi kha ummi ka si na ti khan kan van lut kho, kan tuah kho. I mah nak atu kan tuahmi nak hin a sang deuhmi zong kha mah kha a um. A um, mah pawl zong kha a um i cun mah na a sang deuhmi pawl nakin kal kan duhmi zong kha tampi kha um rih i research tuah ding kha khi kan ruah ciami kan timh tuahmi kha um i mah pawl kan tuah khawhnak ding ca cun a biapi mi cu budget kha si i kanmah lei a rian a ṭuanmi hi cu ready kha kan si. Mipi nih a herh ko, a ṭha ko tiah khan cun kan kalpi cuahmah ko lai. Cun ka zawn i Laitlang ah hin, Chinland ah hin ka zawn ralhrang umnak pawl kha cu mah nan theih dih mi khi si. Mah pawl lawngah khan ralhrang khan um. I vei ka zawn a hlan i ca kan rak cawn i an ti peng, vei tahchunnak an rak lak pengmi ka zawn i vawleicung a ṭha bik guitar he piahṭai ma chiah ding si, silole vawleicung guitar tum thiam bik ma, mah ma pek ding si, ti pawl hna zong khi van ruah ngai khi a hau. I mah tikah khoika hi dah ral a um i, khoika hi dah ral a domi an si timi kha mizapi zong nih khan nan van tuaktan ngai kha a hau. I ral a do i a cawlcangmi tu kha bawmh ding kha an si ko. I mah pawl zong kha mizapi pawl nih khan kan tuaktan piak ko la. Hin ha phu hi cu bawmh an phu ko, an cawlcang ko, an i timhtuahnak hi ral tei ding a si ko tiah hmuhmi phu paoh kha kan bawm u ti kha hika hmun zong hin van sawm chih kan duh hna. I mizapi nih na kan dirpi, mizapi nih ngeihchiah chawva nan chuah, Pu Kip nih chim bantuk khan sifak lak tiang in na kan bawmh paoh ahhin cun ka zawn i kan ral hi cu kan tei hrimhrim ko lai. Kan lung a dong naisai lo, kan lung a thawh chin lio tu khi si. Kan tluk fatin te ah tluk beh cun dothlennak tuah phu zong si hnga lo, kan tluk caan um lai, kan tluknak paoh in kan tho lai. Voi 10 kan tluk cun voi 11 kan tho lai timi he kannih kan dirhmun si ti zong kha mizapi sinah van langhter ka van duh cu si. Mah vial cu sung rih ko seh, ka lawm. Siseh, GS kan i lawm tuk. Mipi kha ṭha tein kan ngaihpiak lengmang law ti ti kha vun chim ka vun duh e. Keimah nih vun pe cun ka hrawh dih lai e. GS nih chimmi kha ṭha tein thuk deuh in bia vun khua kan ruah piak law timi te kha vun chim ka vun duh. Cun Mission David round two, round one zong kha Pathian nih a rem lo a ti caah a si ko ti khi GS zong nih a vun chim bantuk khan keimah zong nih ka ruahmi si ruang cu Hakha lak bak ding timtuahmi si caah budget suaimi i 15% si rua ka ti, ka palh lo cun 15 ma si 20 hmanh tling rua lo ka ti, mah lawng kha chuak e. Zei si zongah tiah vun kalpi tikah khan mah kha Rungtlang zong rak la selaw a tangmi kha van am ṭhan dingah khan Zenkua le Herhar zong kha um lo sual kho menmi zong khi si cu hei chim duhmi cu, zei zongah atu ah ṭan kan lak a hau. Doh pah kah pah in cun thil kha tuah kho lo. Zei ti lai kha David Mission round one vun kal lio zong khan Zenkuan cu kan i zah ngai ko. Asinain thazaang kha khanak khan fak deuh vun chuak selaw zeitluk dan hnangam chin in cun Rungtlang pi zong vun lak in vun a dang vialte vun hrawn dih zong khan thinphan awk khi a um ding khi va si hnga lo i cucaah cun a biatak te mipi tu kha i timtuah ko hna si, kan lung i thlek ko hna si ti te kha vun nolh ta duak ko ning law ka hen, Pu Siang ka pek hlan deuh tiah tlemtlem he zing tuk cu si ko natein fung khat te cu vun kan sak piak ṭhan ta law. Mah a sak lio ah khan share tete zong vun kan tuah piak uh. Cun atu kan chim bantuk khan kan ralkap hna ca zong khan fang 5, fang 10, fang 20 a vun i fun cun 100, 200, 300, 500 aa chuak cu, Zelle ah khan 704794762 ah khan a vun rawn khawh si timi te kha te vun chim ta duak ka vun duh i, tlemtlem sinah caan ka vun pek. Hello, hello. Bawipa sunparnak ding caah Khrih ti lo cun timi hla si lai. Music Rama. Leicung harnak le buainak nih nitin ka nun ah rian a ṭuan. Siseh ka fa dawt ṭih hlah mu, vawlei cu ka tei cang a ti. Khrih ti lo cun leicung ah hin hmaihngalpi awk tlak ka ngei lo e. A ka dawtu Bawi si ruangah leimi nih hrut ka ti ko seh, ka zei poi lo. Ka phuang chin lai na dawtnak kong. Lei ah rethei cu tong hmanh ning, kai lawm ṭheu lai Bawipa ruangah. A cung sannak van sui khua i thil in a um lai lei ram hi. Khrih ti lo cun leicung ah hin hmaihngalpi awk tlak ka ngei lo e. A Leimi nih an theithiam lo e, Bawipa dawtnak a thuk zia hi thei hna sehlaw an do hnga lo. Ka Pa an sualnak ngaithiam hna. Khrih ti lo cun leicungah hin hmaihngalpi awk tlak ka ngei lo e, a ka dawtu Bawi si ruangah. Leimi nih hrut ka ti ko seh, ka zei poi lo, ka phuang chin lai na dawtnak kong. Leimi nih hrut ka ti ko seh, ka zei poi lo, ka phuang chin lai na dawtnak kong. Ka phuang chin lai na dawtnak kong. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. A ṭha bak si, kan i lawm taktak si. Mah hla ka theih, an sak cio ka theih tam ngai. Hla lar zong si ti. Atu na sakmi he a ṭha bik version ka ngaihmi a si rua e, ka palh zong ka palh kho men, keimah ka hna te ka kai chim ko e. Kan i lawm taktak si. Pathian in hmang chin ko seh. Na aw he ngaih nuam. Mizoram hlasa tampi a thiammi tampi um na tu keimah nih cu ka uar am cu Dadu i aw khe ka uar ngai cu, aw puam ṭung, khing ṭung te. Keimah nih cun khi bak khin kan tahchunh he. Zeiti lai, keimah ka hna tu ka chimmi si, mipi hna kha ka chim lo te. Tuzan na hlasakmi na aw zong ṭha, na aw zong aa rem, hlabia zong ṭha, kan i lawm tete kha vun si law. Ka hen U Siang, nangmah si caan kan pek le chim na duhmi, GS zong kha hal na duhmi ma cun, vun halnak caan le sarem tein caan hmang dingin, U Siang nangmah caan ka vun pek. Siseh, a lalpi pa ka lawm. Seh, tlem kha comment ka pek la, ka ti na ka comment kan dih cang e, ka rit ve lai. A sakmi kha version kha keimah zong a ngaih nuam tuk ka ti, piano aw te he te. Kei he piano aw he ka uar bak ve mi si, piano version te khan duh sa nawn te vun sak ca khan ṭha tuk timi kha pakhat ah chim ka duh. Cun pahnihnak ah sermon tampi evangelist sia cheukhat nih, pastor te zong caan ah khin love song bia ti khe Pathian dawtnak bantuk he an tahchun tawn bia khan tampi an chim mu. Tuzan tu cu mah Pathian bia tu kha CDF lei ah kei cu ṭhial ka duh. Tu bantukin hi ni tiang ah CDF kan dirpi ruangah kum 5 chungah soisel tampi kan ton ko bu ah, hika in Lalpi pa nangmah na sia, Pu Kem na sia, keimah sia kan theihmi si, mi tampi nih, CDF na kau deuh mi ah group ah tal an dirpi ko, national level le ṭuan mi tampi CDF te hna, pengtlang te hna dirpi cu bi tuk an rak ti lengmang ko nain zahpi lo tein dirpi mi team, ka hawile nan cungah ka lawm timi te kha vun chim ka duh i, zei kan ti lai, midang nih, tlamtling lo khuaruahnak bi an ti len zong ah khan kan dirpi thluahmah rih ko lai timi te kha mah hla hoi khin sermon ka vun chap duh pahnihnak. Pathumnak ah lawmnak kan mipi hna sinah chim ṭhan ka duh. Tuzan ah live zoh tampi lakah na kan tenh ca kan i lawm timi te kha vun chim ṭhan ka duh. Cun hleice in lawmnak chim ka duhmi cu CDF Hakha nih kan bochanmi, kan dawtmi GS tuzan caan na rak pek caah na cungah kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. Kum 5 chung, CDF Hakha caah na peknak vialte kha, Pathian tu nih thluachuan pe ko seh timi kha nangmah a sin a chim ka duh. Cun, kan ram chung mi vialte, nunnak pe mi vialte, CDF nan ralkap kan ralkap hna a liammi vialte le an family cung zong ah khan te keimah zong ka lawm tuk timi te kha vun chap ṭhan ka duhmi si. Kum 5 cio cio ralkap ah ka uar bikmi Pu Kim le keimah kan bia hi cu cheukhat ca khan ngaih nuam lo kho men natein te kan lungtak te si ko ca khan. Kum 5 chungah degree nan la bak, GS nan degree lakmi hmanh ah nannih cu kung fu bak in nan la si, fa kha cu ti kha vun chap ka duhmi si. Pathian thawngin nan rianṭuannak kha vawlei cungpi hmuh si ko. Nain nan cawlcanghnak vialte kha special bak si. Israel ralkap le atu ah CDF Hakha kha cu ra u law, direct in Israel, Russia, Ukraine hrawng ral tu kho colh ding bak nan si. I Pathian thawngin nan i zuam bak, nan i zuam bak, nan za bak timi te zong kha vun chim ka duh. Hmailei zong Pathian nih in hruai chin lengmang ko hna seh timi te kha chim ka duh. Ka hramthawk ka tin hi ka lalpi pa le keimah ti bantuk hi ka nih kan hmuhmi si. Kan i thawknak kha mipi nih nan theih dih te, kum 5 chung kan i thawk ka kan dirhmun nan theih dihmi si. Ni ni ah kan result zong kha mipi nih nan hmuh dih. Ni Pathian a kan dawt i kum 5 chung hi Pathian nih mualpho lo ti bak a kan kalpi. Kan chimmi hi ni ni tiang ah lih zong kan chim lomi kha kan live nih proof dihmi si. Live kan chimmi nih hin CDF Hakha an si ah, supporter kan si ah, thil ṭhalo kan tuahmi zong pakhat hmanh um lo ca hi ni na soisel awk ding ni ah cu um ti lo a dih. Pathian thawngin Pathian hruai lam hruainak si timi te zong kha tuzan khan vun chap ka duh ṭhanmi si. Mah belte cu keimah ka lung a ṭha lomi cu tunai GS nih a hmanmi te kha, Aizawl kan i ton lio zong kha keimah cu ka chim cang i nangmah zong nan vun theih rih ko lai tiah ka ruah i mipi ralkap timi kha kei cu nan si lo, kan si lo ti kha ka chim ṭheumi si. Mah belte cu mipi caah aa pemi ralkap nan si, an si timi ka chim ṭheu mu. Thil ṭha tuah a duhmi CDF Hakha timi cu CDF Hakha dang zong kannih cu CDF Hakha, CDF kan si ca khan Hakha min kan hman rihmi si. CDF Hakha hi anmah nih cun mizapi caah ṭhatnak ca tiah nunnak pek bang an ṭuan natein mizapi tu nih cun kan ṭanpi hna lo timi tu kha tuzan a fiang te vun chim ka duhmi si. An ṭanpi hna ni ni tiah kan ṭanpimi a ṭanpitu hi mi tlawm deuh te tu an si timi te tu kha vun chim ka duh i a ṭangmi vialte hna tuzan ah CDF Hakha dawtu vialte hna sinah chim ka duhmi tu cu thil ṭha cu kan tuah thluahmah rih ko lai. I cheukhat cu zei kan ti lai, lar duh menmen rianṭuanmi tampi an um ve, kha bantuk cun i dang ve te. Bawi Jesuh zultu lakah a rawitu pa kha nan theih ko cu, anih kha rak i timhmi kha hmuh colh, thluachuah kha anih kha hmuh duh colh vawlei ah khan ti. Bawi Jesuh zulh le rum colh, Bawi Jesuh zulh le makha Bawi Jesuh kha siangpahrang si ti lai, ka rum lai ti kha ruahchan nate rum lo tikah a khan cun a hnuah Bawi Jesuh a rawi thih ṭha lo thi ṭhan. Asinatein zumhawktlak tein zunmi vialte kha cu vawlei cungah khan, zei kan ti lai, chawva an co lo zong zun nunnak a comi a si. Mah bantuk khan hi ni ah kan supporter tampi zong hi ni tiang rian ka ṭuan ṭimi hna, kan hmuhmi hna cu CDF a daw bakmi Hakha, kan ram a dawmi lawng te si, ram dawtu nih khan cun thil kan tuahmi kha kir ṭhan te lai timi ruahchannak zong kha nei lo tein hi ni tiang kan ṭuan ciomi si. I Pathian tu nih a caan za ti cun amah nih thluachuah kan pek hna lai kan ti le amah a nawl si lai, vawlei cungah te Pathian kut lawng te ummi si, sinatein ni ni tiang ah thil ṭha si ca belte ah keimah pumpak cu zeihmanh ruahchannak ka nei lo, CDF Hakha ka dirpimi hi zeihmanh ruahchannak pakhat hmanh ka nei lo, sinatein Pathian nih ram ṭha kan phaktermi te hi ka ram ca zei ka tuah khawh ve lai timi te ruahchannak nei ni ni ka pemi ka si. Cu ve bantukin CDF Hakha hi kan GS zong caah ka duhmi cu nanmah cu mizapi ca bak nan i pe, nan nunnak tiang, zei kan ti lai, a pemi nan si. Sinatein mizapi belte nih khan nan dawtnak, nan i timhmi le nan saduhthah thei rih men lai lo, sinatein thil ṭha tu cu kalpi cuahmah rih ko, nan lungdong bak hlah seh timi kha hika hin chungṭuan taktak na si caah khan keimah zong nih khan tuzan ah khan thapek chin kan duhmi si. An ṭanpimi an um ṭhiamṭhiam rih. Majority, mi tampi nih cun kan ṭanpi bak lo timi kha kum 5 chung an theihmi si, kan theih ciomi si, sinatein an ṭanpimi hna minung kha an um peng ve rih ko timi tu kha vun chim ka duh i, Bawi Jesuh hmanh si pei maw, vancung kai ding bakin a kan tlanhnak te a cohlang kho lomi cu kan tam tuk cu. Vancung kai hmanh duh loin hell ram ah thimmi minung kan si caah khan dothlennak lebang hi cu fawi tein kanmah kan duhnak cu keimah zong ka si ko cu, Hakha an tam tuk i Pu Kep umnak Indiana lebang cu Hakha lawng tein khat ko cu, an tam tuk na kan ṭanpi lai, phaisa an thawh lai, zei kan ti lai. Meh thaw te nan ei te lai ti tha kha ka ruat na si de, mam lo ni hin ni ahcun atu cu a pe leng a pi nak hmanh a buh hmanh ei kho ding hmanh kan buai fangfang kan si hna i thil ṭha timi hi zapi nan thei lem lo, zapi nan tuah duh lem lo mi khi si te. Bible ca zong tampi um i thil ṭha tuah a fawimi si lo. A caan ahcun misual tu, miṭhalo tu hna kha an tluang cu, Sam caṭialtu nih a ṭialmi cu, misual tu hna an lam tluang te, Bogyoke Aung San hna tuan te thi ne win hna cu khe a dongh tiang, a tar tiang, a thluachuah hna hmumi kha lo vawlei cu si natein, kannih cu zumtu kan si caah khan vawlei thluachuahnak in vancung thluachuah kha kan i ham deuh, number one. Number two ah vawlei cungah Pathian nih nunnak kan sian chungah khan thil ṭha tuah tu kha zum ding kan si ko caah khan na tha chia hlah seh timi te kha zapi theih in forh kan duh. Cun ralkap hna zong, CDF ralkap hna zong tunai khan pahnih pathum nan rak kan zoh caah khan rak thei ve cio ti kha ka duh. That kan ta lai, kan ral cu kan tei hlan lo, kan tang hna lai, kan doh ko lai timi te tu kha tawi te vun chim ka duhmi si. Ka lawm, Lalpi pa. Siseh, zia zong kha hal ding na nei men le ka vun ti cu na hal lo sin. Pu Kep, nangmah hal duhmi na nei ma, nangmah caan tlawm pek ka vun pek ṭhan ve la. Hal dingmi na nei cun vun hal ta. Update pakhat te ka vun tuah ta lai. Zabiak Vanzang khua nih dollar 100 Rungtlang laknak caah a ti. Chim awk lei hmanh khi ka thiam lo. Mah tluk bak cun ka lawm. Nan i lawm cio le ti hi ka zumh bak. Kan i lawm tuk Zabiak na cungah Pathian nih a let tampin thluachuah in pe seh ti kha chim ka duhmi si. Hi bantuk lungthin cu ngeihmi hi pei dothlennak, teinak timi cu si ko cu, zeihmanh khi si lo. He tiah rianṭuantu nih caan pek in rian kan ṭuan ve lai i kan i zuam ve lai. He tiah phaisa thawhtu nih biatak tein phaisa kan thawh ve lai i kan rampi cu kan thlen khawh lai timi hi zumhnak kan ngeihmi si. Cucaah tuzan na kut na rak samhmi nan innchungkhar khar a hme bik in ngan bik tiang Pathian nih lam in hruai hna seh, thluachuah in pe ko hna seh ti kha chim ka duhmi si. Zabiak Vanzang khuami a vun ti cun ka lau ngai. Ka khuaruah zong har dih. Hakha peng a vun ti lai rak ti nain Vanzang khuami a vun ti i, Hakha pawl game dih hna te, Hakha pawl game dih hna. 100 in na chim i, 100 na chim i 1000 hna si rua tu hi 1000. 1000 e, 1000 bak e. 100 na ti rua te ka lau tuk cu. Ka hna rak ṭha lo si 1000 hna cu men lo mi si. Dollar 1000 cu a men men lo mi si. Kan i lawm taktak ti kha chim ka duh mi si. Pathian nih thluachuah in pe chin ko seh ti kha chim ka vun duh. Siseh law, GS pakhat te bia ka vun hal ve lai e. A si ahcun, GS hi na ngakchia tein zeidah na duh bikmi thil pakhat tein na vun chim lai. A second ah a pahnihnak tiang na vun chim lai, pathumnak kha na chim ti le lo. A donghnak bik ah mah dirhmun ah hin a dirmi na si caah zeidah na ruah? Ca le na thiam, sianginn kai le a kai khomi na si. Hawi nih an tuah khawhmi paoh a tuah kho ding dirhmun na si ve ko timi hi kan hmuh peng tikah hin ka ngaihchia tak, ka lungrawk kho taktak mi si. I cucaah tuzan caan ah na ngakchia tein na duh bikmi, naa ruahmi te thil pahnih in na kan chimh lai i a donghnak ah na vun peh dingmi te cu chimh a ngai lomi minung hi zeitik in dah ṭan nan lak lai timi te hi chim ka duhmi si. Keimah te kha ka vun hal mi siseh, ciat ka lawm. Siseh, ka lawm Pu Kep. Kei he sianginn kai he ka duh pengmi cu a si. Ka zun e, dothlennak a van thok hlan zongah hin sianginn kai dingah, ka dangah, ram dangah sianginn kai dingah timhtuahnak kha ka rak ngei ve. Cun lamzawhnak khan si i, thong ka van tlak i ka van chuah hnu zong khan vei khan sianginn kai peh ding tu he timhtuahnak cu ka van ngei ṭhan na ti khan, ka lei ummi ramdang um khawl nih ka lei tu hin rak ra ko, kan ṭuan ṭi hna lai ti khan a kan ti tikah, ka lei tu hin ka van ra ṭhan. Sianginn kai hi cu ka duh bik mi ka si. Natein ka zawn i ka duh tuk natein thazaang ka pemi pakhat cu ka zawn i kum 5 chung atu ram rian ka ṭuan, dothlennak ka tuah zong hi sianginn kai pakhat si ko ti hi keimah le keimah thazaang ka pemi cu a si. Mah lo cu mah kum 5 chung hin zeitluk dah ka ṭhencho ve timi kha keimah le keimah zong kha cuai kha ka thlai peng. Khuaruahnak lei zongah siseh, a dangdang thil tuahnak lei zongah siseh, mah tikah keimah lawng si loin ka zawn i dothlennak a tuahmi ka rian ṭuanṭi hawi hna zong kum 5 chung hi sianginn kan kai si, sianginn kan kai bak si ti zong kha sianginn kai a duh vemi hna ca zong khan van chim chih ka duh. Ka zawn i kum 5 hi dothlennak kan rak tuah hlan i kan sining te le atu i kan sining te kha cuai thlai ṭi hna si law, zeitluk dah kan ṭhencho ti kha kan van hmuh ko hnga ti kha van chim ka van duh mi cu si. Ka zawn i keimah vei tein thawngthanh bantuk van chim chih ka duh mi cu, atu dirhmun ah hin Hakha chung i ralkap pawl an dirhmun ti zong kha tlawmpal te van chim chih ka van duh i, tu thla chung zongah hin CDM pawl hi kan ngei peng. Kan van langhter lo ca khan si, CDM pawl hi kan ngei peng rih ko. Hakha ka chung ummi pawl khi tlik le zam a duhmi kha tampi khan um. Kanmah zong khan pehtlaih kha an duh peng. Ka zawn i an ralkap pawl kha cu ka zawn i tlik le zam kha an van duh. An hruaitu pawl, upa deuh pawl khi kanmah he i pehtlaih in rianṭuan a duhmi kha tampi kha an um. Mah te zong kha lungdongh zeitluk dah an lungput si ti van langhternak te ah khan van chim chih ka van duh. Cun ka zawn i Kawlram dothlennak phu pawl zongah khi anmah ralhrang lei ah hriam a siami zong kha thawngpang tete kha nan van theih peng la. Mah pawl zong kha a um pah lengmang. Mah hriam a siami pawl kha zei bantuk dah an si ti kha kan zoh ṭhan kha a hau. Dothlennak ah biatak tein rian a rak ṭuanmi maw an si, zei bantuk minung dah an si ti kha van zoh ṭhan kha a hau. Ka zawn khan kan kharhlai tikah ka zawn i ralhrang sinah hriam a siami pawl khi zei bantuk dah an si ti si khan cun dothlennak an tuah khan ningcang lo in rian a ṭuanmi deuh kha an si. Bianabia ah khu tangka a vaivuanhmi pawl kha, mah pawl kha um ngam ti lo, um ngam ti lo in anmah lei tu khan a va zammi mintuk phun hna kha an si. Ka zawn i kan pawng hrawng hi a rak ummi pakhat hna kha cu mah ka zawn i phu tangka a vaivuanh ruangah khan anmah ralhrang sin khan hriam kha a va chia. A va chia ka na ti khan a lungchung khin cun dothlennak kha a ṭanh fawn. Mah tikah thawngpang ralhrang kha thawng a pekmi hna pawl kha ralhrang nih an van tawlrel tikah khi a si huaha lomi pawl dothlennak a tuahmi i a unau te bantuk pawl hna lawng kha thawng va pek an van tlaih hna tikah ka zawn anmah kha le action lak awk ngaingai a ṭha lomi kha tampi khan um ve hoi. Bantuk pawl zong kha ka zawn i hriam a chiami chung zong khan um ve ti zong kha a van langhter chih ka van duh. Cun ka dang lei pawl kha cu ka zawn i mah thil sual an tuah ruang, a bik khin cun pumpak hlawknak kha tam deuh, hmaisuang deuh an van chiah ruangah khan thil sual pawl kha an van tuah i tangka hna kha an vaivuanh i mah ruang khan ka zawn i um ngam ti lo khan anmah ralhrang sin tu khan hriam a chia mah pawl kha an si deuh ti kha a van langhter ka duh. Cun minung tampipi i hriam an chia te an van veimi kha cu ka zawn i anmah i ralhrang i propaganda pakhat khi a si ko. Khi a si te lai ti rak ruah ciami kha a simi pawl kha si ko. Cozah sar an van timh lai mah hrawng ahcun bantuk pawl, tadin pawl he mah tihin an van kaiter te lai ti a van ruah ciami pawl kha a si i, nate khan mah pawl chungah khan hriam a chia taktakmi, dothlennak a rak tuah hriam a chiami taktak pawl zong khan um ve ko i, mah pawl kha zei pawl dah an si ti kan van langhter duhmi kha si. Cun kannih Hakha kan dirhmun te khin cun Hakha chung ummi pawl kha vei a herh lo caan tiang zongah khan CDM a rak tuah an kan van hal hna tikah khan ka zawn i comment kan pek ning kha kan duh ti lo ti kha an chimmi kha cu si ko. Zei ruang dah CDM na tuah ti kha kei kha cu ka hal ko hna. Zei ruang dah CDM na tuah ti kha kan hal hna ti khan ka zawn i rian an ṭuan ning kha kan duh lo ti kha cam van te, ziah tuan te na tuah lo ti kha mah kha kan van halmi hna kha si ko. Mah pawl an van chimmi kha cu ka zawn i an dinhter huaha hna lo. Ka zawn i zeihmanh um lo zongah khan zan khuadei hna king an sokter hna. Ka zawn i minung khala na pha zo lo bantuk pawl kha a van si caah khan cun kan cawlcanghmi tete he mizapi nan thawng le Pathian thawng in si hmual a ngei peng, hmual a ngei peng tikah khan ka zawn i Hakha khuachung i ralbawi pawl zong nih khan CDF Hakha khi cu kan upat ngai. A hramthok ka zawn i a rak ṭhial kami pa hna nih khin cun minung tlawmte lawng an si, nan ngam lo cun keimah hmai bik ka kal lai ti tiang kha a rak ti bal le, nate khan kan van cawlcangh taktak hnu khan cun amah he nek sawh awk an rak ṭhat ṭung lo ti kha a lungput si ti zong kha kan van theih ṭhanmi pawl kha si. Mah tikah khan ka zawn i dothlennak a tuahmi pawl kan lungput ahcun kan lungdong bak lo, kan sersiam, kan ṭhawng ṭhan. Natein kan ral hna Hakha khuachung tu cu an lung a zor tuk ko ti kha van langhter chih ka van duhmi cu si. Ka lawm. Si, kan i lawm tak. Mipi zong nih hin tampi theih in duhmi cu mah bantuk bia peng hi si. Mah ruangah hin zeipaoh sisehlaw, nan caan aa manh lo tuk ko nain rak kan ṭhutpi u. Hakha cung thawngpang, ralkap thawngpang, a phunphun thawngpang nan theihmi, ramchung lei thawngpang nan theihmi kha rak kan chim u, rak kan fianh u, mipi zong fianh hna u, mipi zong an lungthin ah lut hna seh timi khi biapi bik in ka hin kan ralkap kha kan in sawm pengmi hna si timi kha vun chim ka duhmi si. Nanmah kha phaisa hmuhnak le veinak kan in cenmi hna hrimhrim zong kha si theng lo. Asinain kha bantuk bia vialte nan vun fianh dih, nan vun thianh dih, biahmaan nan vun chim tikah mipi thinlung ah tampi a lut i mipi thinlung ah phaisa thawhnak lungthin zong an ngei timi kha an lungthin tho ṭhan i a thar in ṭan an la ṭhan timi zong kha vun chim ka duhmi si. Cucaah kan in sawm lengmangmi hna zong kha mah ruangah a si timi te kha vun chim ka duhmi si. Tuzan ah GS na cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian tu nih nan rianṭuannak ah thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha vun chim ka duhmi si. Lalpipa, na cungah nangmah sinah caan ka vun in pek ṭhan. Siseh, tuzan cu kan vun cover pah ngai ko rua ka ti. Kan i lawm, kan biahalmi, kan biachimmi pawl a taktak tiah cun chimmi bia he a ngaitu nih rak ngaih khi, ngaih dan khi rak thiam ve ngai khi hau cu. An chim lengmang bantuk khan thawngṭha chimtu zong khi a chimtu nain a ngaitu an thiam deuh cang i ti bantuk, bawlung chuih zong a chuihtu nain a zohtu an thiam deuh ti kha si. Ṭhat lei ngaih in kan ngaih ahcun a ṭhami lawng te kha si ko. Chiatnak lei in ngaih ding khan cun chiatnak lei lawng te kha a hoih dih khomi kha si. Tuzan ah a kan ngaimi vialte kan i lawm. GS zong caan na vun kan pekmi he a sunglawi bak e, na chimmi kha a tling dih ko. A karlak te ah ka hen Esther pa he aa manh bak lomi si natein zan chiar ka ti cu kan ṭhut zan paoh a ṭhu peng. Kei hi ninga ni zan tu lawng tu he ṭhu ko ning ka zaangfah uh ka ti hna he ninga ni zan tu cu ka ṭhu ve bak ve. Ka hen Esther pa zong a donghnak le a vun kan telpi e, kan i lawm. GS hoihna biahal na duhmi um ahcun vun kan hal piak ve law, a um lo si zongah nang nih ka li nga hra mipi sinah tulio na lung ummi te zong kha vun chim ve ding in te, minute 5, 10 caan vun hmang ding in te ka vun sawm. Biahal zong siseh, chim zong siseh. Caan hman tein a rak lut khomi nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan dothlennak hi kum 5, kum 6 bak rau cang e. Minung tampi cu an lungdong ngai cang. Supporter an si ah, ramchung ramleng an si ah, zei paoh paoh hi caan a sau tuk ahcun simh a hmang e. Kan nolh ṭhan rih lai. Hlan ah ka rak chim lengmang, voi hnih voi thum ka chim cang e. Mithi ni cia pa Pu Siang Sang Uk Hre Kio a u deuh, mi si nau deuh mah nih khan rak ti tawnmi cu Mirang ca Top Border Song nih khan Mirang ca chim amah le Sia Lian Chawn khan rak hlan hna. E timi cu kan fale Hakha minung mah zahzah he Mirang ca cawn nan rak ra i a ṭha tuk, inn zong nih an tlum hna lo. A rak ti, a sawng nih khan rak kan tlum lo. Sihmanhsehlaw Laimi cu rua bantuk kan si ti. Rua cu a ṭhang i ka sang cang ti ahcun aa kuai ṭhan ti, dong kha tanglei aa kuai ṭhan ti. Kha bantuk kan simi kha poi tuk ai ti. Kan hram cung kan ngai na ti, kan dong hme tuk ti. Mah Mirang ca cawngmi hna zong he atu cun an tor na tein a donghnak ah cun pahnih man an tang le pathum zoh tio, a tam nan tang le lo, nan i zuk phiak dih te lai rak ti. Atu kan dothlennak kan zoh tik zong mi hi supporter kan si ah, cun ramchung raltu mi an si ah, mipi an si ah, mah bantuk kha kan si cang tu he. Atu ralkap ca van lak hmanh ah a phunzai mi kan tam tuk cang. Midang fa cu raltu ko hna seh, kannih fale cu kan siang lo timi kha kan tam tuk cang. Cucaah cun kan bia sau sual lai caah hika zawn hin cia zong he kan i hmuh lonak sau ngai cang e. Kan duhmi cu tu tampi he, minung tampi he, Laimi cu kan hei i chawn ko hna te, ramchung ramleng kha kan sining kha kan hei tei pah ko hna e. Kawl ralhrang nih theih duh bak mi cu Laimi hin lungdong cang seh law, cun Laitlang tham cu minung he thi dih hna seh, um dih hna hlah seh law, Ṭreihsan Uyin zongah kan va ser te ko lai cu, saram zuatnak ah khi safari, Ṭreihsan Uyin ti leng mu, safari an ser te ko lai cu, ti te hna kha an i ceih thawng kha a thang. Tikah atu ah CDM tuahmi te hna zong kha an rak tuah cang, an rak ngaichih bak si, kan i chuah sual, kan ruah ning bantuk si lo timi te hna zong kha nan theih ko lai, ramleng mi hmanh in rak theihmi cu. Hi bantuk lio caan hi atu hi tiva khi seh law, tiva reu deuh lio, a ko deuh lio caan khi si, furpi tilian bantuk kha si ti lo, ṭhal ti ko mi bantuk hi kan boruak si cang. Hi bantuk lio caan ah hin nangmah GS nih tah zeitindah na hmuh ning si, cun hmailei kar kan hlan ning ah hin zeitindah kan ṭhawng rih lai maw, kan zor chin rih lai maw, zeiti kan um ah dah timi kha nangmah na ruah ning mipi sinah na kan chimhnak lai nangmah kha hal kan duh, kan i lawm. Siseh, ka lawm e. Atu Pu Henry nih a van halmi kha atu lio kan tonmi, atu lio boruak te bak kha si e, mah boruak hin kan chuah khawh khi a haumi kha si e, mah chuahnak ding ca khan ka zawn e hriam a tlaimi lawng si lo khan mizapi zong kha khua phak deuh bik khan kan van ruah khi a van hau e, ka zawn e Kawl ralhrang e an hruaitu an bawi pakhat nih a rak ka ti balmi cu, kan rak i tong bal le a ka ti balmi cu si ti si khan cun, veipi he Hakha khan tahchunhnak a van lak e, ka zawn e Hakha pi he Kawlram map chung e a tlau zongah hin keimah cu ka zeihmanh poi le lo ti. Hakha pi ah, Hakha rianṭuan misa, Hakha pi Kawlram map chung pi in a tlau dih ahcun kei cu ka kir le, ka inn tiah ka kir ko la, ti kha a van timi khi si. E, mah bia van ruah ah khan lungfah ngaingai ding khi si. Hakha mi, Laimi aa ti ve ko mi khan cun lungfah ngaingai ding khi si. E, annih an ruahnak ah khan, tunai Pu Henry nih chim bantuk khan, Laitlangpi he a rawh dih zong khan a poi an chia lo. Natein Laimi, Chinmi ca khan cun a poi tukmi kha si. Zeicahtiah hi ram hi cu Pathian nih a kan pekmi kan ram, kan kilven ding kan ram. I atu tiang kan dirhmun ah hin kan ram nih hin a kan kilven. Kan ram te a um ruangah hin Laimi, Chinmi kan i ti kho. Ramdang a phan cangmi hna zong nih kan ram tiah kutdong nan sawhmi cu Lairam te hi si ko, Chinram te hi si ko. Ramdang i citizen nan hmuh cang zongah khoika in nan rat Lairam, na ram khoika dah si, Chinram mah kha si ko. E mah ka zawn i Lairam, Chinram, Chinrampi hi rawk dih sila, tlau dih sila, midang kut cung khin va phan sila, khoika in nan rat kan ti hna sila, zei khi dah kan hei sawh hnga? Zei mi dah nan si kan ti hna sila, zeitin dah kan hei chim hnga? E bantuk pawl van ruah ah khan lungfah ngaingai awk khi si. Lungfah bu, duh lo bu tein ralhrang khi kan doh chin hna ding khi si. E, atu kan dirhmun ah hin kan lung va dong seh, kan lung va dong seh law, hriam chiah ding, hriam chiah a haumi dirhmun khin va si seh law, zei huah khi dah kan huah hnga? Nunnak a rak pe ciami ram le miphun kan rianṭuanṭi hawi hna khi ralhrang khin zei hmuh in dah an hmuh hna hnga? A cian phet tawng ciantu hmuh in an hmuh ko hna le cu anmah caah cun kanmah nih cun a paral ṭha e, hero tu ye kong kan ti len hna zongah a ralhrang nih cun a cian phet tawng ciantu mah hmuh in an hmuh ko hna le cu. E mah tikah atu kan tuahmi, kan ṭuanmi ah hin i ngol awk kan ṭha lo. E kan tei lawnglawng ah tu ye kong dirhmun ah a dir kho ding an si, paral ṭha dirhmun ah a dir kho ding an si. Kan sungh ah khan cun rak chim men a cian phet tawng ciantu an si ko la. Mah pawl lawng cu si loin atu CDM tuahmi pawl anmah kong zong hin ruah ngai kha kan hau. Tutan pau dothennak e a pakhatnak bik lam cu CDM khan a rak thokmi sa khan CDM a tuahmi pawl hriam va chia usih. Atu khi CDM a tuahmi tampi cu a phuah an phuah dih cang hna khi ca an chuahmi pawl kha kan hmuh dih ko kha. Zung an kai lo ruangah an phuah, a phuah, an phuah dih hna. Phuah cangmi cu a cozah rianṭuannak kha phuah cangmi cu khoika hmun hmanh ah cozah rianṭuannak a luh ṭhan khawh si ti lo. E mah zong kha tuak ngai kha kan hau. E banabia ah teinak hmuh dingah hmailei ah kar kan hlang cuahmah. E teinak kan timi kha atu tiang hin cun definition kha kan chuah kho rih lo. E kan chuah khawh bikmi khi cu mizapi nawlngeihnak kha mizapi kut cungah a phanh kha teinak tiang kha kan ti. E mah teinak kha zeitin dah kan hmuh lai timi kha van ruah awk kha a um. I kahdohnak in van tei i thah dih i nawn dih kha cu a har ngaimi kha si. E banabia cabuai cung va phan sual a si law, cabuai cung kan phanh sual zongah khan tunai ka rak chimmi pawl kha kan ruah chih peng ding kha a hau. Nunnak a pemi pawl kha tu ye kong dirhmun ah a kan copiak ding. Cun CDM rak tuahmi pawl a tlawm bik anmah riantar ah luh khawhnak dirhmun an hmuh khawh bik, a tlawm bik mah pahnih khi cu nauh sung ah mah pahnih tal kha cu an duh maw duh lo zongah a kan pek khi a haumi dirhmun khi si. E kannih zong hi dothlennak hriamtlai in dothlennak kan tuah tikah mah te kha kan ruat peng. E mah ruah mu te khan kar kan hlang. E kanmah kan duh bik cu va tei dih khi kan duh bikmi cu kan i tinh bikmi cu si. Natein a donghnak bik minimum mah tal hi cu kan phak a hau tikah kan ruah chih peng. E mah ruangah khan mizapi zong nan lungdong bak hlah uh. Ramtang ummi nanmah ca, nanmah kilvennak ding ca rian a ṭuanmi kan lungdong bak lo he. E mizapi kan lungdongh sual si khan cun mah pawl kha zei kan rel lo a si ko. Nunnak pemi kha a cian phet tawng ciantu an si zongah a poi lo te nan ti kha si ko. CDM tuahmi hna zong zei nan rel lo kha si ko. E mah ruangah cun hmunkhat tein kalṭi rih ko hna usih, ṭangṭi rih ko hna seh. Pathian nih a kan pekmi kan ram le kan miphun kilvennak ah lungrual tein kalṭi rih ko hna usih ti kha van sawm chih kan van duh hna si. Ka lawm. Siseh, na kan lehmi a ṭha tuk hringhran. Ṭha tuk hringhran e, tu he caan tlawmpal te kan ngei rih e, nu a rak luhnak dang cu hal ding khan an rak hal ding cang lai ve si ko. Atu he Hakha mipi, Hakha peng mipi, nannih cu mipi ralkap bak nan si tikah khan mipi nih an in pehtlaih ning hna ning, an in zohkhenh hna ning he zeidah a lawh mah ti kha theih kan duh ngai. Thazaang an in pe hna maw, a hlan tluk an si ti maw, an si ti lo timi kha mipi han in pehtlaih ning mah te kha nangmah na hmuh na ton ning nan rak thok ka le atu ah zeidah nan lawh timi te kha vun kan share ṭhan kan i lawm. Siseh, kan chim peng bantuk khan atu tiang CDF Hakha kan van dir khawhnak cu mizapi thawng khan si ko. Kan thok ka te khala atu kan dirhmun ah han cun kan van i dang ngai. Mah kha cu a phung khi a simi khi si ko. Thok ka te khi cu kan rak chim pengmi koh yu mi lawng timi cuphawl pawl mei khanghmi bantuk phun kha kan si lonak ding kha, kan si lonak ding ca kan i zuam hau ti kan rak chim pengmi kha mah kha van si. Mah pawl zong kha tampi khan rak um ve. Kanmah hriam a tlaimi chung lila hmanh ah khan mah pawl kha a um ti kha cu zapi theih dih ka si. Mah pawl um ruangah khan ka zawn e zamtak te ramdang a kaltak timi pawl kha mah kha a um ka si. Mah pawl a si lomi zong kha tampi kha kan um ve ṭhiamṭhiam. Mipi chung zongah khan mah kha a si ṭhiamṭhiam. Ka zawn e lungthawh sawsawh men in a rak cawlcangmi mipi zong kha tampi khan um. Atu kum 5 leng kar kan van hlannak ah hin kan van i dang ngai. A ruang pakhat zong cu zei ruang dah si ti kan cun ka zawn nih a va caan a van sau pah ti khan mipi zong kha an har chin ve. An har chin ve. Ram a ṭhat lo ruang khan an har chin ve. Mah ruang zong khan tampi kha a va um hnga e. Mipi lungthin tu ah hin cun atu tiang ah hin cun ka zawn nih Hakha khuachung khi cu kanmah luatmiauh neme a si lo ca khan ka chim kho lo. Khate lei tu hin cun mipi lungthin ah kan um peng ko rih ti kha kan van hmuh khawhmi kha cu si. Natein i pekchanh duhnak lei tu ah khan cun tampi cu a van zor. A van zor tikah mah hlan deuh ka rak chimmi kha si. Bawmh, i bawmhnak, i bawmh lungtho pekchanhnak in van kal peng he a har sin thluahmah. Mah ruangah khan a system kha kan ser kha a hau. Budget a chuahnak a system kha mah kha kan van ser hau. Mah a system kha cu ngunkhoi tax kha mah kha a system pi kha van ser i mah a system tu khan van kalnak ding lam tu kha atu kha a kan van i zuam cuahmah lio cu si. Mah a system a kal khawhnak zongah a biapi mi ṭhiamṭhiam cu mizapi ṭhiamṭhiam kha an si ṭhiamṭhiam. Ngunkhoi hi cu, ngunkhoi pek hi mizapi kan rian si timi lungput he Chinmi hrimhrim nih kan ngeih ding kha kanmah in cun kan duhmi kha si. Mah he atu dothlennak te, dothlennak lio te kan kalpi lai i ram a ṭhat hnu zongah mah lungput kha cu kalpi peng ding kha a van si. Ka zawn i biaknak lei khan cun kan fal ngai, cheuhra cheukhat kha punghman tein van pek ka si. Bantuk phun khan vawlei lei zongah hin pek a hau timi kan ram sersiamnak ding caah bantuk pek a hau timi lungput te khi ka zawn i dothlennak lio tein hram aa sih khawhnak ding caah khan kan kalpi kha a hau. A tangpi in van zoh ah khan cun a thok ka te le atu kan dirhmun hi cu a van dang chin thluahmah, a van dang chin thluahmah. Lung a thomi kha a thok ka bantuk khan an lung kha a van tho ti lo. Natein ka zawn i khual kan van tlawn i kan chawnhbiak hna ah mah pawl he kan herh ti i a khua khua seh, a pengtlang seh kan van chimh hna khan cun lungtho te khan a kan tawlrel pek peng ko ti kha a van chim ka van duh. Donghnak na chimmi tlamtling dih. Mipi nih hika lei ah hin Laitlang lei cun ka thei lo mu, US hrawnghrang mipi karlak ah bia ni ruah a linsa ngaimi tu lio ah. Zei ruangah dah ralkap mino he Hakha khuachung thengtheng ah hin an luh mah 90, 100 hoi hna cu, ya, tikir zong a minung an tampi, Thau zong an tampi, Hriangkhan zong an tampi. Khika hrawng ah khin Mino an tampi ko i, khika hrawng lak lon zei ruangah dah Hakha thengtheng ah hin an rak rat hnga timi hi theih an duh ngai. Mah cucu Thantlang peng ah cuzat, Hakha peng ah cuzat tiah khuaiṭan hna um maw si lo le Hakha hi Mino an tam bik ko lai tiah dah an luh hnga timi kha mipi nih hin an i ceih ruah ngaimi si. Kanmah nih kan chimmi nak khan nangmah nih mah kha fiang tein vun chim law a thei a ngaitu ca zong ah khan an i lungsak deuh lai. Mah kha kha nangmah nih vun chim ṭhan ding keimah nih kan sawm ka lawm. Siseh, ka zawn e, Mino pawl van tlaih si hmuh ma ṭhan, mani ah upadi policy van tuah kha cu ka zawn e ka van chim cang e, a ruang tlawmpal te zong kha tahchunnak te zong ka van chim chih cang e, atu na ka halmi tu kha ka van chim ka le e, mah kha Chinland Council khan, Chinland Council le MOD khan van kalpi mi ka si. MOD khan an van kalpi e cun ka zawn e, Chinland Council pi ka dangdang a herhmi rianṭuannak pawl zong khan theihternak kha an van tuah hna, an van chuahpi, zapi lungtlin khan van tawlrelmi kha si. Mah ah khan CDF Hakha hmunram in mizah, Mino cuzah, Thantlang in cuzah, Zophei, Lautu Senthang te khan khuaiṭan tete kha a van um dih, a van um dih e, mah ni mah thla khan tuah cio ding te zong kha tathmat chet kha um dih e, kannih kha cu mah tathmat chet ning te khan kan tuah. Hakha chung lawng zongah kan tuah lo, khuate lei zongah kan tuah. Khuate lei zongah khan, khuate lei kan tuahmi zongah khan, khuate lei kha cu kanmah hmunram a si caah khan thawng kan thanh hmasa hna. Meeting kan auh hna e, tutun cun si te, theihternak kha kan tuah hmasa hna e, mah hnu khan kan tuahmi kha si. Hakha chung kha cu mate khan tuah awk a van ṭhat lo caah khan, te khan kan van lut. Mah kan ka zawn e, atu Chinland Council pi nih a rak kalpi hlan ah khan kanmah CDF Hakha zong khan hlan dohpi ah khan kan rak kalpi cang. Tinṭan rak kai u, Hakha ka chung ummi pawl kha meeting kan auh hna, tinṭan rak kai u, tinṭan rak kai u tiah kan van sawm hna. Atu can, atu tan ni nan rak kai lo, nan rak kai lo ah hin cun a hnu ah khan cun vei in a tlaih in tlaih a rat a hau te lai, Chinland Council pi in a hau te lai, mah dirhmun khi kan phan te kho ti kha kan rak chimh dih cia cang hna. Hakha ka chung kha cu natein mah kha tinṭan a rak kai duh lomi, a rak ra duh lomi pawl kha mah pawl tu kha tlaih kha an va tong i si. Ṭha tein tinṭan a rak kai ko, kanmah sinah min cazin a um ko, reserve in a um ko pawl kha cu mah cu tlaih kha an tong hrimhrim lo. Mah kha ka zawn Chinland Council nih a rak kalpi hlan khan tuan te hin kannih Hakha ka chung cu kan rak chimh cang hna. Mah zong cu kan rinh pah, kan rinh pah tik khan Hakha ka chung ka cu direct khan te khan kan van cawlcanghnak kha a van si. Cun ka zawn e, kanmah hmunram lei ka cu meeting kan auh hna i meeting khan kan chimh hna i, tacun tacun si he ti kha kan van ti hna i mah hnu khan tlaih khihnak kha kan van tuah zong kha van langhter chih ka van duh i, ka zawn van bet chih ka van duh mi te cu ka zawn i CDF Hakha kan dirhmun i ka lunghmuih bik pengmi cu mah te kha si. Chinland Council nih bia a chahmi paoh kha a chah ning tein kan tuah kha CDF Hakha ka sinak ke ka lunghmuih bikmi cu mah te kha si. Chinland Council nih mah thla, mah zah, mah kha ka zawn nih tlaih nan thok lai, tlaih ding si, tiah khan kannih cu kan tawlrel. Mah kha a tawlrel lomi phu tampi kha a um. A hnu ah kan tawlrel te lai timi zong kha mah kha a um. Na biachahnak kha zapi lungtlin in biachahnak si ko nain zei ruang dah an tawlrel hnga lo ti kha cu mah kha cu anmah tu khi va hal ding an si hnga nain kanmah Hakha dirhmun te cun biachah ning tein kan tuahmi te kha ka lunghmuih ngai ti kha van chim chih ka duh, ka lawm. Siseh, hal ding tampi len rih natein caan nih kan deih lo caah hmailei ah ṭhut khawh rak zuam ṭhan te lai. Tuzan kan biahalnak sumah vial cu si lai, caan tlaitu Lalpipa sinah caan ka vun pek ṭhan, kan i lawm. Siseh, Sapa, nang min a vun khar bia ding si ko nan, tuzan kan zohmi nan zapite cungah lawmhnak tampi kan ngei. GS zong cungah lawmhnak tampi kan ngei e. Ka hin dothlen lio a si caah le dothlen chungah cun i chuih i pah bu zong khan kan tei, dothlennak te teinak luatnak kan hmuh hlan tiang kha cu kan si ning cio tein kanmah le kan zawn cio tein ṭanlak tu kha i zuam cio ko hna seh. Cun GS nih vun chimmi pawl zong kha a ngai rih lomi, ngaih a hrelhmi nan um sual zong khan a vun ngai ṭhan te u law timi te zong vun chim ka vun duh e. Ka hin tuzan a ṭhumi kan group dihlak te a hlei in ka hin tlemtlem zong khualtlawnnak rak tlun ka si e. Na vun kan ṭhutpi mi cung zong khan kan i lawm timi te zong kha vun belh chap in, tuzan cu kan tlangaunak cu kan khar lai e. Mangṭha dih u, chun ṭha dih u, zarhpi zan ah kan i tong ṭhan te hna lai.